Os nag ydw wedi mynd o'i blaid bydd wedi mwynhau paratoi ar gyfer hon hefyd. Wrth gwrs, mae o'n ceisio meddwl, ceisio fod yn glyfar, ceisio meddwl yn well na Scott Rysgo efallai. Ddim cweit yn cael y gorau ar hyn o bryd, ond dwi'n siŵr fe gen o dric neu ddau i fyny lawes heno. Gawn ni weld, ni'n edrych ymlaen yn fawr amdani. Fel o'n i'n sôn, y 4 ucha yn cwrdd pen wythnos yma. Ar y pwynt yma fel arfer, ni'n gweud dewch ni fynd draw i'r pwynt sylwebu. Wel, sdim pwynt mewn ffordd, achos ni mor agos â hyn. Heno, noswaith dda gyfeillion, mae'n braf bod mor agos. A ni'n datgelu cyfrinachau mawr y byd teledu. Ewn ni draw atyn nhw. Malcolm Allen a Nick Parry. Mae yna gos blem i gael am dresmasu Dylan Ebenezer ag Owain Tudur Jones. Y math o noson y gallen ni fod yn edrych nôl arni hi a deud be nath y gêm honno wahaniaeth i ddiwedd y tymor. Tîm cyfarwydd iawn gan Cei Connah, ond yn hi mae'r ymwelwyr mae Blaine Hudson yng nghanol ar ddiffyn wedi wahardd, ond newyddion mawr iddyn nhw. Mae Aaron Edwards a Jamie Mullen am unwaith yn dechrau gêm. Ia, can ni edrych ar y dyn yma sydd wedi cael gymaint o ddylanwad tymor hyn. Oedd ei ddim yn ysgrifennu mewn i'r tîm mis o nawr, bydd o gyrraedd yma, ond na dim mwan. Fe yn Seintiau Newydd, mae'n gawr o dyn, a mewn Cymru cyfrifoldeb llawer mwy. Am chwaraewr, am goli a sgorio ddod yn Cei Connah tymor dwytha, a mae o mor bwysig. Mae presenoldeb o'n unig yn codi yr ystafell newid i'r Seintiau Newydd. Y dyfarnwr yng ngofal popeth ydy Mark Petch. Prif gogydd mewn canol yn arddio. Gobeithio bydd y saig yma yn un blasus heno. Yn y coch, Cei Connah sy'n ail. Yn y glas, y Seintiau Newydd sy'n drydydd. Y Bari yn chwarae yng Nghaernarfon. Penwythnos allai fod yn allweddol ac yn sydyn. Mae hon ddim yn syth at Ebe. Aaron Edwards, bydd o'n siomedig efo'r cyffyrddiad cyntaf yna. A dim amheuaeth o gwbl. Bydd John Disney yn ddiolchgar iawn bod i bas gam o heb arwain at ddim byd. A beth sy'n mynd i fod yn ddiddorol nawr ydy gweld yn union sut mae Andy Morrison wedi penderfynu gosod y tîm. Wel, mae wedi mynd mwy efo John Disney wrth o fel Horan gan o'r amddiffyn, Holmes ar y dde, wedyn Roberts ar y chwith, wedyn mae Harrison yn mynd i eista, mae Callum Morris, chwilio am y bel yma, mae o'n mynd i fod o'r flaen o, wedyn Declan Poole, bydd o'r flaen o. Dwi'n mynd gwybod pam, ond mae Farquharson yn dechrau ar yr asgell chwith, a dyna yn rhyw dacteg oherwydd maen nhw'n meddwl yr amddiffynwr dde, Harrington, Sir Gwendid i tîm y Seintiau Newydd. Harrison, lawr y cae, sbiwch fel ath Callum Roberts mewn mor benderfynol. Yr hif 14 ydy Mullen. Nawr yna gol wedi bod yn barod ar faes tegid. Y gêm yna wedi cychwyn chwarter awr cyn hon. Henry Jones di rhoi'r bala ar y blaen yn erbyn y dre newydd. Mae Ebi mynd am honna, oedd hi'n ôl-beniad pwysig gan Horan. A mae hon yn gêm lle mae'r Seintiau wedi dechrau ar y droed flaen. A mae hwn ar draws wyneb y gol. Tasa Mullen di bod chydig bach yn fwy effro. Ia, Redmond am bel gan y bo. Edrych ar llediad yma i ddechrau. Wedyn hanner llath, cryman i'r postyn bell yna. A fysa fo, ti'n dweud, dyla fod i bod, ni'n mynd dyla fod i bod, di rhagweld hon. Sa'n ni'n lle allan o fynd, mae hwnna'n just greu gwad. Unrhyw blynwr ddod i fewn yma na, a mae hwnna'n tapid i ddigwyr, 3-4 llath allan. Mae rhaid nhw'n neud y wella hynny. Ond Seintiau Newydd, mae tempo chael, dyna di gyfrinach i gêm nhw. Bydd Cei Connah, cwylio di fi, yn trio i orau i slofi beth o lawr. Os yna neb wedi deud wrth Scott Rysgo bod wedi stopio glawio. Oedd hi'n pystillio'r glaw pan gyrhaeddo ni. Ambell un yn ddiwedrych yn bryderus ar y cae yma. I weld be'n union oedd y dyfarnwr am wneud, ond mae'n noson dyner braf o dachwedd ar hyn o bryd. Christy Farquharson yn ôl at Callum Roberts. Wild. Nembad ydy'r hif 20 mawr yng nghanol y cae. Nawr te. Dyna lle mae'r amddiffynwr yma, Ryan Harrington, yn cael ei ystyried yn ddarllenwr gêm dair i fod ond yn 11. Ia, chwaraewr newydd i ni de ar y teledu. Ryan Harrington yn just gwarchod o'n allan o'r tir chwarae. Mae Morris yn rhyw wrthiad iddo fo. Doedd o'n angen ella, oedd o'n mynd yn illa. Ond ella sef wedi rhedeg oedd wrth tir y chwarae beth bynnag. Ond pedwar y cefn Harrington
Cestyn Davies, Marriott a Redmond. Bach o newidiadau, mae yna Marriott fel arfer ar y chwith, ond wedyn, da ni'n gweld Nembad a Routledge, mae o'n amddiffyn o'r canol i ddweud gwir, ond mae o wythnos dwytha i aros yn ganol cae, eistedd a gwarchod, wedyn Eiron o'i blaen nhw, fydd o'r hyd ag i bob man. Llawn egni, neu pethau ddigwydd, Brobel a Mullen, nhw fydd yn lledu'r chwarae, a fydd Ebi yn arwen y llinell flaen. A dyma fo Harrington. Rhai wedi darogan bod wedi dod i mewn, i gamu mewn i sgidiau Tom Holland. Wel, y teimlad ydy, John Quaite wedi gwneud y marc yna eto, ond mae'n arwydd o'r hyn maen nhw'n feddwl amdano fo. Owain Tudur Jones, dim un o Ani, biwiog. Dechrau biwiog, dwi'n meddwl unrhyw un fysa'n gweld y tywydd hen o man yn troi fyny i'r cae, fysa'n ni'n meddwl mae hyn yn mynd i siwtio Cei Connah. O safbwynt, allan nhw fod yn gorfforol, falle bydd y cae'n torri fyny fel mae'r noson yn mynd heibio, ond o safbwynt y Seintiau Newydd, da chi'n mynd ennill cyngred ar ôl cyngred os da chi'n mynd gwybod sydd i frwydro chwaith, a dwi'n meddwl bydden nhw'n hapus iawn. Bod nhw efallai ddim yn gallu chwarae y math o bêl-droed maen nhw eisiau chwarae drwy'r amser, drwy gydol y nos, fe rhaid cymysgu, dwi'n meddwl bydden nhw'n teimlo'n gyffyrddus, a maen nhw wedi dechrau'n da. Ie, fydd y bel a'n llithro, fydd i cyffyrddiau cyntaf nhw, fel maen nhw angen i sialenjo bob ymarfer, ac hefyd bob gêm. Mae hwn wedi cael ei chwipio mewn yn chwilio am Wild. Ond un peth am Harrison, mae o'n gweld a mae'n awdurdodol. Nawr te, oedd y cyffyrddiad efo'r pen yn ddigon ac yn bwysig. Ac os oedd y Seintiau'n barod i fanteisio ar y gic sydyn ac gan y golwr. Maen nhw hefyd yn gwybod gwendid Callum Morris dydy, fel amddiffynwr chwith. Dydy o ddim yr cyfle ma'n y bryd. Hwna oedd y croesiad i'r ymosod na gan y Cei Connah. Ni agos i'r golwr, ond Harrison ar bwtiau draed barod yn gwybod yn union mynd ar ôl Mullen, paid a mynd mewn ras efo Mullen heno. A mi oedd symudiad Mullen, unwaith oedd y bel i ddwylo golgeidwad, symud teg at y golgeidwad, a wedyn yn siarp ofnadwy tu ôl i'r amddiffynwr. Declan Poole, y tu allan mae Roberts. Ac mae'r ddau hynfyn nhw wedi gweithio i greu cic gornel gynta'r gêm. Ie, fydd o'n annog, dwi'n siŵr. Callum Roberts i yn mynd o'r chwarae lawr y chwith, mae i trio creu dau yn erbyn un, yn erbyn Harrington. Ni'n gwybod lot amdan Ryan Harrington, ond mae o wedi chwarae dipyn o gêm am barod i'r Seintiau Newydd tymor hyn. Wel, mi fydd hon yn gwiro allan o droed Nathan Wolfe. Pwyllog. A pan mae Eiron Edwards o gwmpas, allwch chi fod yn bwyllog am unwaith. Oedd o wedi colli dderyddiaeth braidd fan dwi'n credu oedd yn siŵr lle'n union oedd o'n mynd, a mae'n gic gornel arall pen arall y cae. Na, dechrau mawr i Cei Connah. Ail cic gornel rwan, mae eisiau'r gwasanaeth na o safon fel y cynta. Oedd Andy Morrison o'n blaen, a ni'n gofyn lle mae'r chwaraewyr yn hyd ag i mewn. Ar y postyn pella na. A Wolfe eto sy'n mynd i fod yn cymryd hon. Ond rwan yn crymanu i fewn at y gol. A mae Horan yn hofran. Na fo, y capten. Mi ddo'n darged amlwg siôl iddo fo, mae Wild, mae cael ei ffwnio allan a wedyn i gwthio allan. Doedd hynny yn argyhoeddi 100%, ond mae yna sawl ffordd o gael weli weli, a fe lwyddodd Harrison yn y diwedd. Felly god yn hwnna. Nawr te. Mae yna rhywbeth di digwydd oddi ar y bel. Oes efo Horan ydi o. Efo captan Cei Connah. Fe rithrodd pawb at Horan gan gynnwys capten y Seintiau. O, mae'n yn dal wrth un ganol y cae fan hyn. Mae Horan di wneud rhywbeth fan hyn, da ni'n gwybod hynny. Nawr te, mae'r dyfarnwr cynorthwyol ben pella'r cae yn cadw'n ddiarth iawn. Mae'r dyfarnwr agosad i mynd mlaen, ond dim ond i helpu. Ac yr honiadau ydy bod Horan di defnyddio i Ben Elin. A mi oedd na ffrwydriad yn doedd. Fe welodd pawb, ond y bobl sy'n cyfri be ddigwyddodd. Wel, hwn ydi... Cestyn Davies. Ochr dde yn sgrini fel dyn ni'n edrych. Hwna dio, a sbiwch lle mae'r dyfarnwr. Mae'n edrych yn syth at y digwyddiad. Ti'n gwybod beth?
Mae capten y Seintiau wedi cael carden felen am ei brotest. A mae hyn yn smonach llwyr yn dydi. Mae'r garden yn cael ei dangos. Diolch di gweld ti. Diolch di gweld ti nac di. Mae Callum Roberts di cael carden. Falle bod o wedi bod yn ganol y cythrofol, ond di'r dyfarnwr ddim wedi gweld beth sydd wedi digwydd. Wedi cael dim help o gwbl gan y dyfarnwr cynorthwyol. Ond dwi'n meddwl o'r safle mae'r dyfarnwr yn fanna, mae'r pwyslais arno fo, mae'r llimanwr neu dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr, mae o mor bell oddi wrth y digwyddiad. Ond yn amlwg, dio heb i weld o, neu yn sicr fysa'r gerdyn goch wedi cael ei dangos. George Horan yn ddyn lwcus ofnadwy. A mae Horan wedi cael un garden goch yn barod y tymor yma. Yn ebyn Aberystwyth, ac os oedd angen space yn y cawl, mae'r digwyddiad yna wedi ychwanegu cyfwerth 12 chili. A mae Horan i mewn eto. A mae chwaraewyr... Na, wael ydw hwnna. Mae chwaraewyr, y Seintiau yn cwyno bod y goes wedi cael ei ymestyn a mae Horan wedi cael carden felen fanna. Felly mae Horan yn cael carden melyn am hwnna. Gath o mynd o'r carden melyn o gwbl am y penelin, na do? Ie, diolch di weld o'n acti. Na do, felly fedrith o ddim roi. Dyna beth o'n i ddweud. Mae'n ennill y bel yma na, ond wrth gwrs mae'r ffaith i fod i goes o'n ymestyn yn yr awyr yn eitha uchel. Mae'n dacl eitha ffyrnig. Mi enillodd o'r bel. Hynny yw, oedd hi'n gerdyn melyn o'n dweud. Oed, ond ddylia bod o ddim ar y cae dderbyn y cerdyn melyn. Ddylia bod yn y bath yn barod. Wel, mae'r gic wedi cael ei chymryd yn sydyn. Mae'n hanner cyfle fan hyn. Am dacl! Maler gafodd yr ergyd. Nembad methu cael gafel ynddi hi. Sawl cyfle maen nhw isio. Nôl mewn a hi, mae'r golwg ddim yn gwybod lle mae o. Ac yn y diwedd mae Cei Connah'n ei chwirio hi. A mae'r Seintiau wedi cael 3 cyfle mewn 20 eiliad fan e'r bel yn yr hwyd. Geisio pwy'n ar wneud y dacl o bawd. Michael Wilde, y blaenwr. Di colli ddyn ath o faif o hun oedd o'n edrych ar y bel, dim edrych ar y dyn. Wedyn yn sydyn iawn mi gath o hyd yn ôl o'r ochr dall os ti'n licio. Mi gath o'r dacl i fewn. Meddwch chi be, dim ond 10 munud sydd wedi chwarae. Dwi wedi gwylio 2 gêm efo llai o ddigwyddiadau na i wedi gweld mewn 10 munud yma. Am dacl gan Wilde, mon o'n gol. Ac ar o'r Edwards hefyd o bob, mae'n mynd i sgorio yndi. Ac yn gorod i amserio mor berffaith. Wel, ti'n gwybod be, nath o sylweddoli pan oedd yn gwneud camgymeriad a gadael i'r o'n mynd a mynd, no, mae'n mynd i sgorio fan hyn. A jyst, i bi bach o look tu ôl, unwaith ma'n ymroi a llithro i'r llawr, beth i fel stopio, gynnu fo'n breaks a mae'n cael blaid i droed rownd y gornel i di. Be da ni'n sylwi ydi, mae Cei Connah, dwi'n meddwl yn gwybod, mae rhaid ni'n gwneud rhywbeth gwahanol i'r arfer, neu da ni'n colli nebyn Seintiau Newydd fel arfer. Maen nhw wedi dechrau'r gêm yma ar y droed flaen, maen nhw'n chwarae mewn ffordd sydd yn ffyrnig, ond mae'r ffin mor dena. Mae rhaid iddyn nhw wylio, oherwydd mae'r Seintiau, yn amlwg doedden nhw'n hapus efo'r digwyddiad y penelin gan George Horan. Maen nhw'n mynd i chwarae gêm, maen nhw'n mynd i aros yn ei patrwm, cadw eu penna, anodd iawn cael chwaraewyr y Seintiau Newydd i ymateb. Mae Cei Connah'n ffodus iawn bod y ddim VAR yn uwch gyngred Cymru. Mae hynny'n sicr, mae'r bel gan Harrington. Ond hefyd, Nick, dwi'n meddwl bod o'n gallu cael ei gosbi. Ella bod fi'n anghywir, dwi'n gallu cael ei gosbi wythnos nesaf. Oherwydd mae pawb wedi gweld y digwyddiad. Dwi'n meddwl yn y gyngred yma bod ni'n gallu fynd yn ôl a cosbi yna. Ydy hynny wir? O, dyfalu dwi. Ia, fysa ni'n dychmygu bod yna berig yn does. Mae yna berig, os di'r dyfarnwr yn mynd i weld hwn, pa mae o, fel y bydd wrth gwrs yn gwylio Sgorio, mae'n mynd i weld hwnna. Dwi'n gweld fynd na broblem yn hyn, de. Dwi ddech chi o ti dwi'n gwybod yr rheola, ond dwi'n meddwl ar o'n weld o. Ebi yn hoi, dio ddim yn derbyn. Nembad. Mullen. Ebi oedd yn mynd amdani hi. Sbiwch mor gymaint o frwydr ydy'n nghanol cae. Fan mae'n mynd i fod am ryw beli llac felly yn mynd i gael ei llyncu gan chwaraewr fel Josh Nembad. A'i bartner Routledge. Ie, ac i fynd nôl at y drafodaeth na oedd ni'n gael, mae'n debyg.
mae'n mynd i ddibynnu, be mae Petch yn hoi yn ei adroddiad. Os John deud nes i weld rhywbeth nes i benderfynu bod o'n ddamweiniol, ond os John deud nes i ddim i weld o, falle bod o'n agor cil y drws wedyn. Ac yn amlwg o heb i weld o. Do'n di roed y garden felen, os oes oedd i gwneud hynna, dyfalu falle. Wedyn, sef o'n gallu mynd yn ôl. Dim cardyn yn golygu, heb weld y digwyddiad, falle fydd George Horan mewn trwbl. A mae'n gwneud i chi feddwl ydy, George Horan, capten Cei Connah, gêm mor bwysig. Gêm deled diwedd y tymor, allai fod yn wahaniaeth rhwng i dîm o ar Seintiau Newydd ac yn taflu braich fel yna yn y cwrt. Ond dyna ni... Ti'n gwybod beth? Hefyd, so George Horan yn meddwl iddi fo hyn, de? Oce, dwi wedi bod lwcus ofnadwy i fanna. Felly, na'n neud siŵr bod fi ddim yn cael cardi coch am weddill y gêm. Ond eto fi'n deud yna. Hwyrach bod yma gyda freebie bach, so gafodd am dyso fel munud. Mae'n cyfeirio at pa un o'n chi dwi'n sôn am yma. Dwi'n siŵr na pwynt sylwebu. Mae yna un o'n chi di teimlo dros y blynyddoedd. Dwi'n siŵr roed y Benelin, ond mae'n bwysig cadw i cwl. A dyna nath George Horan anghofio fanna. Bras. Ti'n iawn, dwi Hwna'n sal gan Bras. Dwi bron na neud llawer. Ta sa ti'n gallu cyrraedd, sa ti angen neud. Wel, os ydych chi blant dan 10 oed, sbiwch i ffwrdd rwan. Nawr te, cadwch lygad yn y cwrt 6. Honna. Da ni ddim yn saff os dod i dalo, ond mae'r pwrpas yna, dydy. Mae'r intent fel maen nhw'n dweud. Felly, cardiau fel yn ei Ceston Davies am ddeibio felly, Malcolm. Ebi yn rhoi bras dan bwysau. Routledge. Mariette sy'n chwarae yng nghanol am ddiffyn. Gyda llaw fo ydi capten y Seintiau heno. Nid Paul Harrison, sydd wedi cael ei ddyrchafu gen i mewn camgymeriad. Ond fo fel arfer sy'n gallu wrth gwrs, ond Mariette yng nghanol am ddiffyn. Nawr te maen nhw'n deud bod na ryw gêm bore fori, rown derfynol Cwpan y Byd ac mae ar S4C yr rhaglen yn dechrau am hanner awr wedi 8. Ebi. Mae o'n fywiog, mae o'n awyddus. Mae eto ar gyhoeddi. Dwi'n meddwl hynny'n deg i ddeud am y blaenwyr taw. Brobl yng nghanol y cae. Allan Mullen. Rheolwr Cei Connah'n ganrif bod Mullen wedi cael gymaint o le. A brobl yn cysio'i ffasio hi mewn yn doedd yn onol. Grysau coch yno. A dyma ni, cyn reolwr wrth gwrs, y Seintiau'r reolwr mwyaf llwyddiannus yn hanes uwch gyngor Cymru ac o ddigon. Be sy'n mynd drwy feddwl am Malcolm? Hynny yw, mae'r reolwyr nhw'n newid tyma, ond mae hwn a chysylltiad mor glos ar Seintiau. Mae'n un anodd, dwi'n siŵr, ond gath o ysgofion da, do. Rai bydde hynny yn atho fynd, herwydd uchelgais ei hun, mynd i Hartlepool. Oedd o'n llawn amser fo Seintiau Newydd, ond oedd o'n meddwl allan cam i fewn, cam i fyny oedd o iddo fo. Ond y sicr mae gen fo argraff mawr ar y tîm Cei Connah o dan Andy Morrison rwan. Mae gyfrifoldeb o'n hollol wahanol i fod yn reolwr yn y Seintiau Newydd. Ond pasio negesuon ymlaen am y chwaraewyr, llawer yn nhw dal yna. Y ffordd maen nhw'n chwarae, y throniad sut na ni mynd i giro nhw. Fel o'n i tymor dwytha, 9 pwynt allan o ddeuddag. Seintiau Newydd giro yn erbyn Cei Connah. Do, 4 gêm gyngrair. Nhw oedd y meistri mewn 2 ohonyn nhw. Ac yn erbyn y Bari, 8 pwynt, 2 gêm gyfartal a 2 gêm oedd nhw'n ddigol. Felly ti'n edrych ar 8 pwynt yn erbyn y Bari, 9 yn erbyn Cei Connah. Nhw di'r 2 eto sy'n mynd i fod yn fygythiol. Felly mae rhaid chdi mwy da tanlinellu'r gêm yma. Mae hon yn anfarth o gêm o'r gynnar yn y tymor.
A da ni'n mynd dechrau sôn am gêm yr wrthnos nesaf. Pan mae'n y daith i'r Bari. I Cei Connah. Ie, Ferguson yn uchel iawn fan'na, doedd? Uchel iawn bron fel ail freinwr. Wel ia, maen nhw'n trio gael o allan ar yr esgyll yma, ond hefyd maen nhw'n ymwybodol, mae rai nhw pan Seintiau Newydd trio chwarae trwy ganol cae, maen nhw'n pacio'r canol cae efo chwaraewyr, cael dynion tol i'r bel, maen nhw'n cadw Michael Wilde fyny'r tunell flaen, a pawb ar atol i'r bel. Dwi'n meddwl swydd bwysig sydd gan Ferguson heddiw, er bod Cei Connah yn marcio dyn am ddyn, ydy rhoi rhywfaint o gymorth i Callum Roberts ar y chwith, felly sefyll ar y dega o flaen Jamie Mullen. Os mae Jamie Mullen ar y bel yn aml iawn, dydy Ferguson ddim yn helpu Callum Roberts digon. Ebi, unwaith eto'n darged. A mae'n ffrio rhwng Disney ar y dyfarnwr cynorthwyol, ond y penderfyniad yn mynd yn ei erbyn o. Ia, ni'n cywir hefyd, yn y marn ni, oherwydd mi nath o ddod ar draws y dyn yma, Ebi, ond mae hwnna daro'r bel allan o ddiw'r tir chwarae, a rwan cigornel i'r Seintiau Newydd. Boys, what's the show, yeah? Nawr te, Drobl. Mae'n bel a ffynu amdani Horen gafodd i bennu'r bel. Allna hi, sbiwch lle mae Redmond. A maen nhw'n symud pan mae chwaraewyr yn allan o'i safle wrth gwrs. Maen nhw'n gwybod lle gamu mewn, lle gymryd lle. Harrington. Mae'n y syniad yn dda. Yr hediad gan Drobl. Dydy ddim yn mynd i giro Ferguson na di mewn ras, mae'n sicr ac hefyd cryfdar. Ond be mae Ferguson mynd i chwarae fel amddiffynwr hefyd, felly mae'r profiad yna ganddo fo i jyst gymryd llwybr brofel i fyny fan'na a gwarchod y bel dda allan. Just clever. Ac sbiwch Will Evans. Stilha'r Met ar y blaen yn erbyn Pen y Bont. A di Met. Dyn nhw'n di ennill un mewn 8 tan heno am holl cystadleuaeth. Ac nid fel y bydden nhw wedi gobeithio y bydde'r tymor yn mynd. Pŵl yn arafu. Wolf. Roberts. Chwilio eto braidd. Gofyn gormod fanna gan Pŵl sydd wedi gyd yn arbennig o dda. Mae'r glaw yn arllwys. Mae Wolf yno os oes i angen o. A cyfan braidd yn rhy gymleth. Ac da chi'n rhyw deimlo pan mae Wolf a Pŵl a Roberts ar ben i gêm. Da chi'n gweld agwedd arall o Cei Connah. Nid yr agwedd falle uniongyrchol amaethyddol yn cael ei ddisgrifio. A gan rheine ddoniau. Dwi'n meddwl bydd Andy Morrison wrth i bodd efo'i dîm. Efo, ia, i bigo'n hapus i ildio'r meddiant, ond hefyd, nhw i gyd fel arall tol i'r bel yn cymryd cyfrifoldeb yn gwybod yn union be di'r cynllun, be di'r ddull, be da ni angen neud, be di'r plan o'r gêm. Tra bod na rhyw ysbaid bach yn y chwarae, dim ond i gadarnhau, da ni wedi cael cadarnhad bod y sefyllfa fel oedd Malcolm a fi yn rhyw ame. Os na oes ddim byd yn adroddiad y dyfarnwr am y digwyddiad efo Horan yna, fe allo gael i adolygu bryd hynny. Ac yn y fan honno gyda llaw, canmoliaeth i Disney am gamu mewn. Ac ar ôl y digwyddiad, mae pethau wedi tywelu. Dim di mynd yn fler fel sydd wedi gallu mynd. Na, dydy ddim, ond ar y funud, dwi'n meddwl mae Cei Connah dyn nhw'n mor dda jyst i wasgu'r chwarae. Jyst i wneud siŵr bod nhw'n gul yn ganol cae, ddim yn cael llawer o le o gwbl. Dydy y Seintiau Newydd ddim wedi ymestyn y cae eto yn y marn ni. Ffordd maen nhw'n dda i godi tempo. Aaron Edwards, hybryd. Mae'n gleisiau dad Mullen! Mae'r dyfarnwr cynorthwyol wedi codi liman cyn i'r bel daro cefn yr hwyd, ond am bel i mewn gan Redmond dwi'n meddwl oedd o. Eto gan Redmond. Go iawn rwan de. Sôn am wneud penderfyniadau cywir ar y bel mewn
Ti'n bod eiliad yma dweud, dio ddim yn mynd ar ei droi chwith, mae yn dod yn ôl ar ei droi de i'r postyn bella, mi dyla Mullen wedi tynnu allan mwy cyn rhedag i fewn. Dim jyst rhedag i mewn ar y bel, sy'n rhaid i wneud hynny, gyda fi igon amser i wneud na, tynnu allan mwy, gweld ar hyd y llinell amddiffyn na, wedyn mynd i mewn a penio i fewn. Wel, mae gan Redmond hawl i fod yn flin iawn fan yna, does? Honna, nid am y tro cyntaf, fel ydych chi'n awgrymu Malcolm, yn groesiad o'r safon ucha. A deud y gwir, cyfle ar y blat yn cael ei ddifetha. Ac mae Mullen, oedd yma'n canolbwyntio digon â gwyth. Wel na, ac sbydych chi'n siarad efo chwaraewr di-brofiad. Mae o llawn profiad, oedd o'n chwaraewr y tymor 2 flynedd yn ôl, ond y dyn yma. Go iawn, flwyddyn dwytha de, fo yn y marn ni, oedd y chwaraewr gora ar y cae yn gwneud y penderfyniadau cywir a cyson yn y 90 munud bol gem yn ei wylio fo. A gwan, edrych, dwi'n eisiau fynd ar ei droi chwith, mae Cryman i mewn i postyn pella pam a Mullen yn mynd i mewn. I flaenwr Mana o'r nefoedd, croesiad felly. Sa'n dod â dŵr i'ch daner chi, Malcolm? Wel, dim jyst ar bat, cyllath a ffordd hefyd ydy. Horan. Efo Ebi. Mae Ebi di gyda dda fanna. Ac ai fi sy'n hwyro, neu ydy y Seintiau wedi cael y gorau o'r 5-6 munud diwetha. Maen nhw fel tys nhw'n dechrau cael gafel. Ac os fydd y pasio yn mynd o un i'r llall ac yn cadw'r meddiant, mae'n mynd i fod noson hir, mae hwnna'n sal. A mae Nembad wedi defnyddio i glyfrwch fanna i roi chwaraewr oddi ar ei echel braidd Harrison. A mae'r meddiant yn ôl ganddyn nhw, mae Ebi. A mae wedi troi ddyn. A dwi byth yn gweld po hwnna yn drosedd le. A dwi'n mae'n amddiffynwr di trio bod yn glefar i neidio o flaen yr amddiffynwr. Mae o wedi darllen i, gadael y bel wneud y gwaith, gadael i rhedeg ar draws y gorff, a wedyn troi i gael yr ergyd i mewn. Dwi'n gwybod bod chdi fynd i anghytuno, dylaen. Na, ddim yn gwybod, di o'na ddim yn drosedd. Mae George Horan sydd yn camu allan, trio bod yn glyfar, trio darllen y chwarae, a mae hwn yn cael ei gorff yn y fan cywir. Felly mae gwaith gwych gan yr ymosodwr, fydd o mor siomedig. Dau o gyn chwaraewyr yn fynes yn edrych ar ôl ei gilydd. Ebi a Gowain Tudur Jones. Jyst yn sydyn, be fyddai ddeitha bob ymosodwr cuddiad bel na. Cuddiad bel. Ti'n sôn 2 chwaraewr yn mynes, ond dim ond un legend, denig. Ac mae Ebi ar y bel fel mae Owain yn siarad. Mae yna ail gol ar faes tegid. Louis Robles, ôl yn uwchlyn yn fendigol. Wedi rhoi y bala ar y blaen o 2 gol i ddim. Mae'r uwch gyngor yng Nghymru yn cosmopolitan ac yn mynd yn fwy ac yn fwy felly. Dwi'n meddwl mae'r Seintiau yn dechrau edrych yn gyffyrddus. Nid jyst y chwarae taclus yma, dwi'n meddwl bod nhw'n troi amddiffyn Cei Connah ar yr adegau cywir. Maen nhw'n pigo'i amser, weithiau mae yna jyst un bas hir yn mynd dros ben yr amddiffynwyr, jyst yn llusgo nhw allan fel da ni'n newydd weld. Mae Mullen di newid asgell ac yn sydyn. Mae o ar gael a mae'r bel yn dod at Redmond eto. A mae Redmond yn chwilio am gyfle arall i ddoi'r bel mae fewn. A mae Mullen, am y tro cyntaf ydych chi'n teimlo, yn cael dipyn o look. Nid i'n coelio hyn, oce? Dwi'n ei wylio un chwaraewr yn Mullen, fel ti sôn, yn mynd o'r asgell lle, dwi wedi ddilyn o a draws y cae, mae Callum Roberts, dim ond sy'n mae'r bel, mae'n rhedeg efo fo. Dyna maen nhw'n neud, Malcs, mae bob dyn Cei Connah yn aros dyn am ddyn. Felly mae Mullen mor glyfar, mae o'n llusgo hwn allan o'i safle. Wir rwan, a dyna pan mae Farquharson yn gorau aros efo Harrington, maen nhw'n mynd dyn yn erbyn dyn ar draws y cae sydd yn berig. Ac ydy dyn am ddyn yn golygu hynny yndi, hynny oes un blaenwr yn penderfynu yna i newid asgell, mae'r llall yn mynd holl ffordd efo fo. Wir, dyna maen nhw'n neud, nath nhw'n neud yn erbyn Partick Thistle, maen nhw'n neud yn aml yn y gema lle maen nhw'n teimlo bod yr gwrthwynebwyr yn well na nhw dyn am ddyn, maen nhw'n mynd dyn yn erbyn dyn ar y cae. Mae probl di canfod Mullen, a mae Mullen yn dod fwy mewn i fynd ydi. Y rheswm am hyn ydy, mae Andy Morrison yn ddyn sydd diom yn licio, yn dactegol, mae chwaraewyr y Seintiau Newydd mor glyfar, mae nhw'n ffeindio hynna mewn pacedi gwahanol, a dyn ni'n gweld hon eto Mullen ar y dde tro mae'n aros yna. Mae chwaraewyr y Seintiau Newydd mor glyfar yn dydi. Lle mae Andy Morrison yn dweud, dyn yn erbyn dyn, enillwch y frwydr unigol. Os mae'r rhan fwyaf o'n ni'n gwneud hynna, mi nawn ni ennill y gêm. Mae hwnna yn gêm berig. Mae Mariet yn mynd i grymanu hon o dan far Lewis Brass. Rai fi ddeud yn sydyn jyst ar yr ochr hwnna ar y cofni fi anghofio.
os ti'n chwarae bydd tîm gwell na chdi, a chwaraewyr gwell na chdi, pam ti dal mynd un am ddyn? Dyna pam godes i'r cwestiwn gan ni'n gweld yr olwg ar eich gwyneb chi. Ac hynny yw, mae Owen nawr gyda mi bod i yn gêm berig, o'n i weld pa mor berig. Ceston Davies yn i'r hoeddi Mullen. A mae Ebi mynd o'i flaen, a mae Aaron Edwards yna hefyd. A mae Priestley Farquharson. Mae o'n gyflym, mae o'n gry, a mae o'n darllen gêm. Mae o'n, a na i ddeud, efo'r glaw da ni wedi weld heno, ar y ffordd yma o'r ffordd o'r gogledd, a ti'n dod i fa yma, yr unig, wel, ond 2 gau gwair, sgynnon ni yn yw'ch gyngor, cofio Caernarfon a fan hyn. Mae fan hyn, mae'n, yr glaw wedi gael, mae'n ddim yn berffaith, na di, mae'r caen torri fyny, ond yn sicr, mae yna ipyn bach o lethr tu ôl i'r Seintiau Newydd yma yn y hanner cyntaf. Os wedi Cei Connah ddal ar, tan ddiwedd yr hanner yma, sgwn i ydyn nhw'n mynd i ddefnyddio'r llethr yma i fantais yn yr ail hanner. Mae yn werth tanlinellu'r hyn sy'n mynd yn fwy ac yn fwy o gamp wrth yr wythnosau mynd heibio. Di Cei Connah wedi colli eto yn uwch gyngred Cymru tymor yma. A mae hynny'n wir wrth gwrs am y Bari hefyd. Ia, dwi'n meddwl bron blwyddyn yn ôl i mis yma, nath Caernarfon giro Seintiau Newydd o 1 gol i ddim. Oedden nhw wedi colli 4 gêm, wedi colli 4 barod o bryn. Gollon nhw 1 ar ôl hynny, A mae hwnna yn ffaith werth i hailadodd. Mae y Seintiau wedi colli 4 gêm yn barod. A Cei Connah heb wneud o gwbl. Dyn nhw rioed wedi curo'r uwch gyngred efo colli mwy na 4. Felly os dyn nhw'n colli un arall, fel nath nhw'n mis Tachwedd dwytha. O waith yn fwy fyny felly, Malcolm. Wel, nath nhw ddim na ddo, nath o'r hediad gwych ma, curo. Y gyngred yn hawdd yn y diwedd unwaith eto, ond gyda fi jyst rhyw deimlad yn ymol tro yma, di pethau ddim yn mynd i bod mor neis iddyn nhw, mor hawdd iddyn nhw. Oherwydd mae Cei Connah a y Bari bendant efo'r garfan sy'n ganddyn nhw mynd i wneud gwaniaeth. Hanner awr o'r gêm wedi chwarae, digon o ddigwyddiadau, dim gol, ac dim gwir arbediad i bod. Dyna'r gwir amdani, cadarnhad o'r hyn sydd i ddod nawr yn ystod mydd Tachwedd. Ac yn y canol y 2 gêm enfawr, y 2 wrth gwrs yn fyw yn dilyn Cymru ar S4C. Ac fydd na Bale, fydd na Ramsey, fydd na ddim Rodon, fydd na ddim Johnny Williams. Mae'r trafod wedi dechrau'n barod. Ac wrth gwrs, fydd na ddim Joe Allen yn Azerbaijan. Ac falle geith o amser i gynorthwyo'r clwb i ddewis rheolwr newydd, ac os mae rheolwr Stoke wedi colli swydd heddiw. Harrison. Ac at y bachgen mae Ceston Davies yn mynd o'r o Abertawed dros yr haf. Ebi. Yn dyn arno fo Disney. Wild. A mae wedi bod hwystledig i Wild yn dydi. Bach iawn mae o di weld o'r gêm o'r Bale. Ia, mae gen i om, di'r coesau illa ddim ganddo fo dim mwy fel blaenwr, ond mae o dal yn medru arwain y llinell flaen ffordd mae Cei Connah chwarae. Os nhw eisiau bod yn uniongyrchol, mi wneith o giro mwyafrif o'r cystadleuaeth yn yr awyr efo'i ben, a wedyn wneith o dal y bel i fyny, chwaraewyr ddod i fewn i'r gêm, ac eith un i fewn i'r cwrs Cosby, ond dim sgorio cyn gymaint ag oedd ers dalwm. Mae Ebi di gyd yn dda i wiro honna i mewn i lwybr brobl. Mae Aaron Edwards efo bod mae'n cael ei anwybyddu, mae'n mynd at Davies. Routledge. Cei Connah, i'n hapus efo hyn, nhw'n symud y bel un ochr y cae llall, mae nhw'n mynd fel uned ar draws y ganol cae, ac wedyn mae yna cysylltiad rhwng nhw ar ran ffynwyr. Mullen di mynd. Routledge oedd yn rhoi, oedd yn cynnig. Davies yn dwt ar alwad. Routledge yn gwybod bod gyda'r amser i reoli, a mae'n gwneud hynny. Nôl at Routledge. Mae Mullen i mewn, mae Ebi i mewn, tuag at Ebi, mae'n mynd! Ia'n anodd, fel blaenwr, mae wedi mynd i mewn ar y postyn cyntaf, felly mynd yn jyst neud siŵr pe o'n taro'r gol. Ond sa fo jyst efo weledigaeth na o wybod lle mae o yn y cwrs Cosby i jyst trio cael ipyn bach mwy o bwer arni i'r gornel bella. Mae'n gwybod, mae golwr Cei Connah bras ar ochr yna, felly jyst trio codi a i'w lwpio i fewn i'r gornel bella sy'n efo well.
Aaron Edwards yn honni bydd wedi cael ei wthio i gefn fanna, gan Pŵl. I flaenwr, sti. Go iawn o'n i flaenwr, de. Dwi'n meddwl mae hwnna'n gyfle dal. Dwi'n mynd gorfod ffeindio llawer o bwer arni. Davies a Farkas yn mynd ar un bel, y ddau rif 4. Y gic yn cael ei rhoi. A pan ddoth i eto fo, do'n ni'n teimlo o'r foment ath y bel at i benno bod o'n mynd i wneud rhywbeth ohoni hi. Oedd o'n cofio lle y gol. Dyna di'r boen i fi i weld o. Do ddim yn cofio lle mae'r gol. Di gol yn symud. Mae o'n gwybod yn union y rong yma'n rhedeg i fewn i fod. Efo holl ymarferio mynd i gael ar y ceia yma. Yn dod i fewn amseru, asesu'r croesiad yn dod. Mae rhai fo'n gwybod lle mae o fanna i godi'r bel neu'r gornel bella. Heb edrych, mae'n gwybod lle mae'r golwg. Davies a Debi. Nembad mewn yn dda fanna i chipio i oddi ar Disney. A mae gan Mullen. A mae Ebi di dal i fynd. Mullen y tu allan i Mullen mae Routledge. Christy Parkinson. Mae'n i cholli i Brobl. O, mae hwnna'n bas hyfryd at Routledge. Ac o Routledge di symud yn dda yn doedd. Nawr te. Mae Mullen yn disgyn, mae Mullen yn sgrechio, mae'r dyfarnwr yn anwybyddu o ddo. Mae'n bod yna gic fan awr Smotyn. Harrington. Mae'n di cholli hi i pwy, i Priestley Farquharson. A mae Harrington gyda'n dda iawn i adfer honna. Mae Davies yn ei helpio. A mae gan Brobl. Honna di'r broblem ar y degau, mae Priestley Farquharson yn rhedeg efo'r bel, sam opsiwn. So mae Michael Wilde i fyny na ryw weekend lladd i ffwrdd, maen nhw'n blocio'r bas i fewn iddo fo, felly os yna neb arall, mae'n gorfod rhedeg efo'r bel. Oedd hon yn gic o'r Smotyn? Mullins mynd lawr, reit ar y gornel. Na, dwi'n disgwyl. Dwi'n bach mwy o'r ongl yma. Na, mae o'n dyn tu ôl o fo, dio ddim yn cael y bel, ond efallai dyla Mullen wedi jyst dal i dir a cael y cyffredau gyntaf yn y well. Marriott, meister y cicio gosod at y postyn pellen am yn ormod ar honna. Ac capten ar y noson cyn chwaraewr Wrexham wrth gwrs. 9 pencampwriaeth uwch gyngre'r Cymru ganddo fo. Dros 10 ar 20 o gemau yn Ewrop. Ac o'n amser yn doedd Spender a Marriott a Spender. Ac oedd faint 15-19 o goliau tymor yn cael ei creu ganddyn nhw. Faint o bwysig oedd y ddain i nhw, de. I tîm Seintiau Newydd dros y blynyddoedd. Ella bod ni'n sôn am y chwaraewyr sydd falle yn simsanu efo gemau Cymru ar y gorwel. Mae Ashley Williams di sgorio i Bristol City heno yn erbyn Barnsley ac efo'r newyddion drwg iawn am Rodon. Mae rhywun yn meddwl falle bydd Ashley Williams yn dechrau'r gêm yn erbyn Azerbaijan. Mwy o gemau mae'n gael. Yn amlwg, y gorau ydy hynny i Gymru. Oedd wedi cael 5 cyn y gêm ddiwethaf. Hynny ddigon i gael yn ôl mewn i'r garfan. Dwi'n licio golwg hwn. Nembad ma. Hogyn ifanc, a mae'n fodlon gweiddi, mae'n fodlon cyfarwyddo. Mae'n deud wrth bobl, gadi mi, dos i fanna. Wel, mae'n mynd i addasu safle hefyd. Mae'n gyffyrddus iawn ar y bel. Hyd yn oed yn y cefn o amddiffynwr canol ne yn ganol cae. Gael gyffyrddus, edrych ar opsiynau i flaen. Ond mae'n dda gêm y cardia. Mae ddau yn cadw i cardiau, agos i'w chest. Pwy sy'n siarad dangos y llaw gorau. Llaw gorau ar y munud i'r Seintiau Newydd efo'r meddiant, ond mynd i'n unlla, cofia. Dim yn brifo Cei Connah o gwbl. Nembad yn cael ei dynnu nôl. 2 o chwaraewyr am lyca'r gêm yn debyg i gilydd yna. Ia, dwi hefyd yn teimlo bod mae'r spark gan y Seintiau Newydd. Mae Cei Connah, mae Andy Morrison di dewis tîm sydd yn weithgar ofnadwy. Da ni'n sbio yn ganol cae, Harrison, Morris, Poole, ar yr asgell Farquharson a Wolf. Mae Bakari ar y fainc. Felly mae'r spark ychwanegol gan y Seintiau, Aaron Edwards, Brobl, Mullen. Mae hwnna wedi cael ei pharo'n annisgwyl o fer at Mullen. Ac nath hynny'n gweithio na ddo. A sbiwch arno fo. Oedd o'n gweithio ar y cae ymarfer. Dyna sy'n mynd drwy feddwl o. Ond mae o'n mynd i fod yn hwystredig yn dydi. Mae'r meddiant ganddyn nhw, ond dyn nhw ddim yn... Mae'n gwirionedd di creu cyfle clir.
Na, wel ar y postyn pell yna lle oedd yn cam sefyll, pe oedd Mwlyn i mewn o'r peniad bendant, efallai'r hanner cyfle nes i ddeud i Ebi. Ond dwi'n meddwl mae Cei Connah well na hyn, le. Ella bod yn Seintiau, dyn ni sôn o blaen am gormod o barch i dîm. Dwi'n meddwl bod Cei Connah neu hynny, dwi'n meddwl na tacteca Andy Morrison ydi wneud hynny. A bydd i'n gon hapus i fod ddim yn ffefrynnau heno. Ond, dwi'n meddwl maen nhw'n well chwaraewyr, dwi'n meddwl maen nhw'n well tîm. Mae'n Wild i brwydro am honna. A mae Pŵl yn ei heli allan. A na chi dacl arferchog. A mae Mullen sydd ddim wedi dechrau llawer o gemer tymor yma. Un o'r rhesymau pam nad ydy canlyniadau y Seintiau wedi bod gystal. Mae o'n cael hanner campus. Pŵl eto. Disney efo fo. Nôl at Roberts. Ie, Nick, dwi'n meddwl fydd Scott Ruskell yn eitha hapus, eitha bodlon i fod yn hollol onest. Dwi'n gwybod dyn nhw'n brifo Cei Connah ar hyn o bryd, ond maen nhw'n rheoli. A dwi'n meddwl bod o'n teimlo reit, tacl ag am Mullen ennill y frwydr yna. Mae o'n teimlo, os allan ni lisgo un chwaraewr Cei Connah, a mae'n haws deud na gwneud, allan o'i safle, o'r mae'n gymryd ydy hanner eiliad, diffyg canolbwyntio, mae'r Seintiau fewn. A dwi'n meddwl, dwi'n sôn o blaen, mae'r ffin yn denna, mae o'n teimlo dros y 90 munud, mi fi na gyfla. Cic agosod yw'r unig ffordd da ni'n gweld Cei Connah yn sgorio ar hyn o bryd. Ac dydy Seintiau Newydd ddim wedi cadw gyfaint o lechan lan tymor hyn. Dwi'n meddwl nhw'n 2 fyny rwan. 2 lechan lan gydol y tymor. Maen nhw yn ildio. A beth sy'n ddiddorol, os di'n ffeithiau fi'n iawn, nhw wedi ildio 12 mewn 15 o gemau i gyd y tymor yma. Dwi'n meddwl mae un yn llai na gydol tymor dwytha. Un yn llai yn barod na gydol tymor dwytha. Ebi'n cael gair. Ac be nath oedd mynd fewn, ath o fewn ar Declan Pŵl yn ei dymer braidd. Do nath oherwydd oedd unwaith eto horwr mewn i gefno, felly oedd wedi camreoli'r bel mynd yr wrtho fo. A mi nath o fynd efo un droed a sarfu Pŵl efo'r droed arall. Bras. Chwilio am Wild, a Wild i ennill ond oedd yn mynd i'n doedd. Routledge gafodd y peniad fo sy'n ei herlyd i o hyd. Ebi nôl yn ceisio cynorthwyo, da gan Disney. Callum Morris. Ie. Mae Harrington di gwrando ni fydd cicio honna allan, gwell tafliad na chornel. A mae yna 5 munud o hanner cyntaf diddorol yn weddill. Da ni'n wedi gweld llawer o hein i fyny rwan. Da ni'n wedi gweld tafliad hir gan Farquharson yn fan hyn. I'r postyn cyntaf yna. Pawb i fyny. Lle mae Jake Phillips ydych chi eisiau fo? Oedd yn gyd hyn yma diwetha. Oedd o'n i hyrddio nhw mewn. A mae hwn yn gallu hefyd. Oedd yna braidd yn uchel ydy. Rhyw fynd fyny a disgyn, dwi'n falle wedi llithall na'i law o. Mae'n gwneud i pwyll. Wedi cael Cardi Melin yn barod, cael Morris, a mae o'n gwybod union beth mae'n gwneud i fan hyn. Mae'n cymryd un i'r tîm, mae'r chwaraewyr i gyd allan o'i safle, ond dal i fod, os ti efo Cardi Melin, paid yn neud y penderfyniad yn hawdd. Yn defnyddio'r tactega yma, pwyd i'r un dyn sa ti ddim eisiau gwynebu dyn am ddyn am weddill y gêm ydy Mullen. A mae rhaid i Callum Roberts wneud yn siŵr bod yn gwylio allan. Allai ddim rhoi cam o'i le o hyn ymlaen. Falle bod wedi cael cam pan gafodd o'i Garden Felen, ond y ffaith ydy mae gynno fo Garden Felen. A mae'r bêl gan Ceston Davies, a mae Davies yn dal i redeg. Ac yn ffodus i Cei Connah, oedd Callum Morris yn effro, ac yn ymwybodol o hynny. Nawr mae'r bêl gan Routledge. Hyfryd. Ddim gystal dwi wedi ni gan Redmond allan gan Horan. Mae'n un o'r nosweithiau yma, eich dilyn bob dim i mewn. Mae bob dim yn mynd i lithro reit o flaen y golwr, a gyda fi ryw deimlad efo Lewis Bras yn y gol. Mae yna rhywbeth yn... Ar bêl gan Ebi na chi bas! Am arbediad da, am arbediad dewr, ond dyn Ebi, pan ti'n cael gwasanaeth fel ne, mae rhaid ti sgorio. Am gol sa hwn di bod. Am gol, am symudiad. Un cyffyrddiad. Symud amddiffynwyr Cei Connah allan o safle.
Ebi, dwi'n gwybod pwy sy'n cyfle, ddylia fo sgorio, ond mae'n dipyn o arbediad, Nick. Redmond, unwaith eto, am bas. Ti'n gwybod, ti'n gwybod pynsio na drwad, mae yna rhyw bobl bach yn fanna, ond diolch yn argoedd i fi dal i fod, bydd o'n mynd i sgorio. Mae'n efo cael y cyffred cyntaf ar ei droed de, ac yn y gol efo hyn ar ei droed chwith, a pasio fod i gornel. Na, mae'n trio neu bob dim ar ei droed de, sy'n wedyn mae'n camrioli hi. Ond mae wedi bod yn gol hyfryd. Nawr te, mae'r chwaraewyr di dechrau ar gornel gosa y cwrt chwech. Mae'n dod at brobl, nôl a hir isel. A Christy Parkinson, yn i'n rhoi fi nôl o bled offi. Licio hwnna, gweld o'r cael ymarfer, lle hwnna 4 neu 5 yn ar gornel y cwrs Cosby. Ddim yn mynd i mewn, 4 yn mynd i mewn, wedyn yn hwyr. A wedyn chwarae'n fyr. Symudiad cael ymarfer weithiodd i Abertawe yn y gêm yn ebyn Caerdydd. Penwythnos diwetha, pa maen nhw'n gweithio. Yna bleser mawr i gael, ond mae rhywun yn mynd nôl at y digwyddiad. Prif ddigwyddiad ar hanner cyntaf, dim am heiaeth o gwbl, ond dim yn unig am waith y golwr, dim yn unig am wastraff y blaenwr, a fel oedd Owain yn deud, y pasio cywir ar Redmond, mae wedi cael hanner, da. A tysa Greg Draper wedi bod ydych chi'n meddwl, tysa Greg Draper wedi bod yna, ydych chi yn meddwl, fasai'n un i ddim yr ymwelwyr. Wel, mae'n prif sgoriwr dal i fod, a mae ar y fainc. Siarad efo cyn y gêm, oedd o'n eisiau siarad yn ôl bo fi. Oedd o'n swp sal, oedd o'n ddim yn cychwyn. Ond, dyna ni, fel blaenwr, mae o'n gorfod paratoi broffesiynol ar y fainc i ddod ar. Ond ti'n cael, faint o glinigol, mae Greg Draper i eb. Mae nhw ar o chwaraewyr, dwi'n mynd deud, ond dal i fod. Dwi'n just meddwl, un cyffyriad yma ar ei droed chwith, mae gol. Mae ddod i trin ei bod dim ar ei droed de. Aros ydyn ni weld faint amser ychwanegol fydd am llawer, yna dipyn o strach yn doedd y fe digwyddiad George Horan. Munud neu 2 falle. 1. A mae'r bel gan Routledge. Mae munud yn hen ddigon amser i sgorio gol. Mae'r geisio cael ei rhoi yn erbyn Mullen. Ac edrychwch yn ôl efo fi dros yr hanner, Malcolm. Sgor yn adlewyrchu teg, neu falle? Na, mae'r Seintiau Newydd wedi bod yn meistri cor, ond heb cymryd mantais o siar nhw yn y gêm i sgorio wrth gwrs, a da ni'n gwybod faint o bwysig di hynny. Faint o bwysig fydd o'n dod i mewn i'r ail hanner gan i weld oherwydd ma' na, dim ots gyda fi beneith bobl dweud, mae'n lethr bach yn fan hyn, a mae'n mynd i fod tu ôl i cefn Cei Connah. Mae rhaid i Cei Connah wneud rhywbeth gwahanol. Os ydym mynd i aros fel hyn, mi wneud y Seintiau Newydd gyda'r gêm. Os ydym wneud rhywbeth gwahanol yn yr ail hanner, mae gen nhw gyfla. Un ymddech hwyr falle gan y tîm cartre. Nawr te, Routledge oedd yn ôl yn tacluso. Os amser am un tafliad hir. Wolf y tro yma. Ydy'r blaidd yn mynd i allu chwythu tu amddiffynol y Seintiau Newydd i lawr yn yr eiliadau ola yma. A'r dyfarnwr yn penderfynu bod i cymryd gormod o amser. Digon i'w drafod. Yn gyntaf, mae'n ddi-sgor. Ddylai ddim di bod. Mi ddylai dinebu, mae o'n gwybod hynny, bod wedi manteisio ar y sawl pas mae wedi gael o'r asgell chwith, a mae hwn yn gwybod. Mae o'n lwcus i fod o'n gadael y cae nawr, ac nid wedi gadael amser bell yn ôl. Dewch nôl ato ni i drafod y cyfan, a hynny ar ôl yr egwyl. Noddi'r pêl droed ar S4C gan Screwfix. Want to feel today? Radiate your attitude. Available now in stores and at Deichmann.com.
At last, there is something to relieve any child's dry or chesty cough. Try new Bronco Stop Junior for fast-acting relief of any dry or chesty child's cough associated with a cold. Bronco Stop Junior for children from 1 year old. Take that Christmas by order of the Leafy Blinders. It's a new day at Antandek, and the team are talking mortgages. What are houses made of? Mortgages? No, bricks. And bricks must be well cheap. They're basically sand. Presenting Antandek's Brick Subscription Service. We send first-time buyers 1 brick in the post every day for just $9.99 a month. Couple of months, and you're on the ladder. The property ladder. You'd have a shed in a week. Meanwhile, Santander are running free events for people who are looking to buy their first home but don't know where to start. See what's possible at Santander. Elsa's Ice Palace, what a magical place. Look at her building the roof and staircase. Just press on the... Oh, that looks fun. Sure, why not? Well, there's no wrong way to play. Do anything you want in Elsa's Ice Palace. Milk? No, madam. It's not milk. Quick break for milk. No, John, it's not milk. It's not! I say, it's not milk. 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 It's fresh milk, filtered for purity. Arla Cravendale. Can I help you with something? Yeah, work, mostly. Things are a little bit quiet. This will cheer you up. Get a £5 voucher for every purchase over £25. Right. And a chance to win an envelope. A £1,000 gift card. Well, I've got £25. That'll do. OK. You're joking? You could put that money towards an award-winning LG OLED TV. You're a winner, Mark. Would you mind? Look, this is my confetti, really, isn't This is our moment, Mark. Make anyone's Christmas with Curry's Big Crimbo giveaway. 20 hot wings for $5.99. What the I win. Don't want to see me shining. I win. Pow, pow. I win. Every day at KFC. Noddi'r pêl-droed ar S4C gan Screwfix. Mae'n benwthnos mawr yn uwch gyngor Cymru, JD, y 4 ucha yn cwrdd penwthnos yma a'r cyfan yn dechrau ar lanau'r dyfrdwy a'r dadle yn dechrau yn syth rhwng Cei Connah a'r Seintiau Newydd. Mae yna eleniaeth rhwng y ddau dîm yma, ond dim goliau yn ei gwanu nhw hyd yn hyn bod y Seintiau wedi rheoli ac ymateb y rheolwr Sgorio yn dweud y cyfan ar y diwedd. Cadarnhad i chi o'r sgôr, cadarnhad o'r tywydd hefyd. Mae'n lib ar lanau'r dyfrdwy, ond dim goliau hyd yn hyn di Sgorio Seintiau Jones gyda fi edrych yn ôl ar yr hanner cyntaf yna. A mae'n ddechrau'n syth gyda un o ddigwyddiadau mwy o dadleuol y gêm. A George Horan, gan i weld y lluniau nawr, dyfarnwr yn amlwg ddim wedi gwneud dim byd, ond beth am y digwyddiad yma, Owen? Wel, dwi'n meddwl mae'r lluniau'n deud y cyfan yn dydi. Cei Connah yn rhoi y Seintiau Newydd o dan bwysau o'r gig gornel. Cadw'r bel yn fyw, croesad yn dod, a dyn just yn gweld ar gornel uchaf yr sgrin bron iawn. Fel mae hon yn barod i ddod i fewn. George Horan, dod i fewn i'r sgrin rwan, taflu y Ben Elin chwith, a mae'n gorau derbyn y gerdyn coch. A dwi'n gwybod mae'n edrych fatha bod y dyfarnwr yn sbio yn y cyfeiriad yna. Dwi'n golygu bod i lygu do ar y digwyddiad wrth gwrs. A mae di methu'r digwyddiad, mae mor syml â hynna. Yn amlwg mae o just yn sbio un cyfeiriad neu'r llall i'r ochr, ac os fysa fod i weld o, sa'r gerdyn goch wedi cael ei ddangos yn syth. Mae fe mor bwysig i Cei Connah, mae fe mor brifadol, ond mae hynna'n digwydd mor aml. Fi'n cymryd, Vandy Morrison, dwi'n mynd i newid y nawr fel chwaraewr. Na, wrth gwrs, a neitho ddim newid, a fel dyn, a dwi'n falch o hyn, Dylan, fel dyn gath gerdyn coch am un digwyddiad yn chwarae un mynes. Weithiau mae'r red mist, fel maen nhw'n dweud, yn dod dros unrhyw chwaraewr. Unwaith mewn gyrfa, falle gyda chi. Unwaith ydi. George Horan, pyn bach yn fwy aml na unwaith, ond dwi'n gwybod beth sy'n mynd drwy ben o fanna, dwi'n gwybod os mae yna wawdio, os mae yna dynnu Cris, neu be bynnag, mae o'n gwybod i hun fel chwaraewr profiadol. Os mae'r raich yn dod i fyny fel nath o,
Fydd o, sa fod i camu nôl i'w safle, jyst yn disgwyl gweld y dyfarnwr yn dangos y goch. Dyn lwcus iawn. Dych chi'n ganolbwyntio ar y pêl drod, a mae rhan fwyaf wedi dod drwy'r Seintiau Newydd. Un o digwyddiadau mawr, Aaron Edwards, tipyn o dacl gan Mike Wilde fan hyn. Am dacl, mae Aaron Edwards yn ddyn sydd wedi gwneud y gwahaniaeth yn y gêm yma dro ar ôl tro. A fysa Andy Morrison fel rheolwr, fysa chwaraewyr Cei Connah yn gweld y digwyddiad yn meddwl, o na, da ni mewn trwbl enfawr yma. Mae o'n barod i danio i seithi. A Mike Wilde chwarae teg iddo fo. Mae'n amseru'r dacl yn berffaith, a mi oedd rhaid gwneud am dacl. A fel rhywun sy'n nabod Aaron Edwards hefyd o'i cyfnod gyda'i gilydd yn y Seintiau Newydd, wrth gwrs. Jamie Mullen wedi bod un o'r chwaraewyr amlwg heno hefyd. Mae'n ambell i safle gwahanol, maen nhw'n newid mor aml, ond Mullen yn edrych yn beryglus. Yndi, dwi byth yn gwylio'r Seintiau Newydd ddim yn disgwyl gweld y dyn yma'n beryglus. A mae'n chwarae ar y ffin, dydy, yn fanna'n agos ofnadwy agos iawn i amseru'r hediad tro yma, cam sefyll, ond mae'n dangos bod o'n ceisio aros ar y linell ola, ceisio bod mewn llinell efo'r amddiffyn o'r ola, a just rhyw hanner troedfedd efallai yn rhy bell y tro yna, ond fod i'r dyn sydd yn aml iawn, bron iawn a sgorio. A mae rhaid ni weld y bron digwyddiad ola'r hanner. Di-sgor, cyfle enfawr yn dod i'r Seintiau Newydd. Am gyfle de, maen nhw'n disgwyl am hon, jyst llusgo cwpl o chwaraewyr allan o safle, a dyma sydd yn effeithiol, y chwarae cyflym o gwmpas y cwrt cosbi, a mae Ebbe yn ffeindio hi mewn safle perffaith fel ymosodwr. A da ni'n gweld jyst y symudiad, un cyffyrddiad, a wedyn y bas gan Redmond, cyffyrddiad cyntaf i ffwrdd oddi wrth i droed a pyn bach yn rhy bell, ond lle oedd y dinc. Jyst rhyw dinc bach dros ben y golgeidwad a safon sgorio. Bron yn berffaith. Bron. A dyna pam mae'n ddisgwr ar yr egwyl fan hyn. Cyn i ni fynd am egwyl, dechrau ni fy draw at Nicky John sy'n cael cwmni diddorol dros ben. Maen nhw'n torri tir newydd fan hyn yng Cei Connah. Diolch Dylan. Vicky Roycroft, chair here at Connah's Quay, first female chair in the Cymru Premier. Thank you for holding a brolly. I just want to check to begin with, how are the nerves doing at this point? Well, we're still unbeaten, we're still hoping for the win, so let's just hope that I know the weather hasn't helped us this evening, but hopefully we're still on target for the win. So. Tell me, how did you come about your role here at the club? Well, I started really by doing the admin and looking after the admin at the club, and then things went on from there, and I started watching the odd match, and then I got hooked, and then that was it, and things went on from there really. So you haven't always had this love of football that you do now then? No, I think it was always on a Saturday, my husband going out and watching the football and me staying at home, and sort of the roles have reversed a little bit really. So now he has to follow you? He does, yeah, he does. He goes to his match and I go to my match, but it's great and I love it, and I love spending time at the club and love doing what I do at the club as well. And have you got enough to edge it in the second half? Absolutely, of course we have. No doubts at all there. Oh, thank you Vicky. Egwyl fer sy'n nesaf ni rwan, ond dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner rhwng Cei Connah a'r Seintiau Newydd mewn cwpl o funudau. Noddi'r pêl droed ar S4C gan Screwfix. I moved school when I was 10. I don't know why they picked me. I was always scared and worried. Even at home, they'd message me all the time. I just wanted to hide. But coming to Bernardo's helped me deal with it. I feel better, stronger. I know I can get past this. Dad, can we get a Happy Meal? That's a great idea. Happy Meal for her, Big Mac for me. We did say we were going to tidy up. Good one, Kev. Top parenting. We will, Dad. I promise! Come on, let's go. Yes! She better not tell her brother. I won't, Dad. I promise. Butterkissed. Get things popping. Nescafe Gold Cappuccino.
we select only the finest coffee beans to go with delicious milk. The perfect match. Frothy and rich tasting, crafted with care for the moments that matter. We're always Lidl on price, meaning you can save 40% on this shop at Lidl. So you can clean up on these, stock up on family favourites, get more out of your midweek meals, and even save on these big brands. 40% saved for you on all of this. Now that's always Lidl on price and still big on quality. Gall dal y ffliw fod yn ddifrifol iawn. Yn ifanc neu yn hen, gall y ffliw effeithio ar eich iechyd ac y fywydau'r pobl o'ch cwmpas. Mae amddiffyn eich hun gyda brechiad y ffliw yn hawdd ac I lawer am ddim. A llynedd, cafodd dros 800,000 o bobl yng Nghymru eu brechiad mewn meddygfa, fferyllfa, ysgol neu trwy cyflogwr. Felly mae'n hawdd curo'r ffliw. I weld a oes hawl gennych chi gael brechiad am ddim, chwiliwch am Curwch Ffliw nawr. At last, there is something to relieve any child's dry or chesty cough. Try new Bronchostop Junior for fast-acting relief of any dry or chesty child's cough associated with the cold. Bronchostop Junior for children from 1 year old. Hartley's jelly pots. They can hardly contain themselves. Shall we Bill? Or Baileys? Bill. Or Baileys? Bill. Or Baileys? Bring on dessert. Final Cwpan Rygbi'r Byd. Lloegr a De Affrica, bore dydd Sadwrn yn fyw ar S4C. Noddi'r pêl-droed ar S4C gan Screwfix. Croeso nôl ato ni, digon I ddod dros y dyddiau nesaf o ran chwaraeon yr S4C. Ni wedi sôn am y rygbi, wrth gwrs, bore fori. Pnawn I llun, uchelbwyntiau ar penwythnos. Hefyd, ni wedi bod yn dilyn tîm dan 1 ar 15 Cymru wythnos yma yn y Victory Shield I campau nhw a llongyfarchiadau iddyn nhw. Ond yn chwarae'r Alban pnawn yma, a'r enillwyr byddai'n ennill y gystadleuaeth gyfan. Mae wedi gorffen yn gyfartal, felly maen nhw'n rhannu y tlws criw Ethan Ampadu. Tyler Roberts di ennill y gystadleuaeth fan ddiweddar. Felly mae'r to ifanc yn llwyddiannus unwaith eto o ran Cymru. Ond pwy fydd y llwyddiannus fan hyn heno? Cei Connah neu'r Seintiau Newydd. Dim goliau, ond mae yna newidiadau wrth I ni weld Bakari yn dawnsio wrth baratoi I ddod i'r cain yn I dawnsio nôl at ein tîm sylwebu ni. Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch hogiau, croeso nôl ac mae Michael Bakari yn mynd I ddod i'r maes ar ddechrau yr ail hanner ac felly hefyd Jamie Insol. Ac os dwi'n gywir, y ddau sy'n gadael y maes, Danny Harrison, ond hefyd Priestley Parkinson. A bydd gadarnhad o hynny. A mae rhaid I fi ddeud, mae hynny'n syndod a gallai o'n tybio wrth i'r blaenwr cydnerth ddod mlaen bod Priestley Parkinson di brifo, mae rhaid. Wel, ti'n meddwl I fi'n bach, a hynna oedd y plan. I just stopio y Seintiau Sgorio yn hynna'r cyntaf, a wedyn mynd amdani go iawn efo'r ddau yma hefyd. Dau eilydd ymosodol dros ben Bakari, chwaraewr y tymor dwytha, sydd wedi chwarae bob gêm hyd yn hyn. Ac Insel, llygad am gol, prif sgoriwr. Yep, 10 gol rhwng y ddau. Ac os oedd na ryw hanner syniad yn ein meddyliau ni bod Cei Connah'n hapus efo pwynt, mae'r newidiadau rheini'n awgrymu fel arall. Nes I ddeud ar ddiwedd y hanner cyntaf, mae rhaid nhw'n ei rhywbeth gwahanol. Do. Ac maen nhw yn bendant i ddweud hynny. Gan I weld sut ydi drwy allan rwan ta. Ydw i'n hoblo mint? O, ydy selfish da, ia? O, bla selfish, o'n efo, ia. Ia, OTJ? Beth ddylwn i'n neud o, di gofyn I OTJ ateb cwestiwn. Ia, di sgôr rhwng y tîm carpio sy'n ail a'r Seintiau Newydd sy'n drydydd. Ac y neges o'r fainc ydy bod yr eilyddion dactegol, wel mae'n debyg bod bob eilyddion dactegol, os anaf di bod y pwynt sy'n cael ei wneud ydy, mae'n rhaid bod yna ddim anaf I Priestley Parkinson. Wedyn, bydd o falle yn siomedig, a dyna chi Insol yn gwneud un peth, mae Insol yn gwneud o hyd. Falle yn amlach na mae o'n sgorio, hynny bod yn niwsans. Co iawn, am wneud o weithio I chdi de, mi wneud o dorchu llewis.
A mae o hefyd yn ennill gicio'r Smotyn. Mae wedi tair cic o'r Smotyn, so mae yma'n barod. Yn y gol arall di bod. O, mae'r Bala yn mwynhau, a mae Robles yn mwynhau'r glaw. Ac os mae'n siŵr bod hi'n glawio maes tegid, mae wastad yn glawio ar maes tegid pan dwi'n mynd yna. Ac os ti'n glawio yng Cei Connah, ond mae'n 2-0 i'r Bala. Ac yn nos Wener nesaf, dwi'n iawn, da ni'n dilyn y Bala i Aberystwyth. Ond ni ganolbwyntio ni ar hyn o bryd ar y gêm yma. Dwi'n meddwl mae Andy Morrison di gweld, hei, be nath digwydd tymor dwytha. Nath Seintiau Newydd ddal ni fyny yn y diwad o. Gath nhw gêm enfawr o fan hyn yn y mis Mawrth, lle gyda'r Seintiau Newydd yma. Ond maen nhw'n mynd amdani. Gwthiad yn y cefn gan Holmes. Ac mae hwn y chwaraewr da nghanol rhan diffyn. A di'r noson yn byd rhoi i fod mor anodd i Mr Petr ac o'n i'n ofni fasau ar ôl ychydig funudau. Yna olwg, noson fler iawn yma. Ond mae ti'n neud un cael gyfeiriad mawr yna fo, ond na ni anghofio amdano hwnna, oherwydd ers hynny, chwarae teg, mae wedi gadael pethau fynd pan sy'n rhaid, a wedi stopio pan sy'n rhaid efo. Os un y ddau o dacls bler oes, ond dim mwy na hynny. Mae Mr Mint ar fi'n deud rhywbeth. Gweld y Seintiau Newydd yn ceisio adeiladau allan o'r cefn. A Cei Connah, ar y degau mae yna 6 yn yr amddiffyn. Bacar yn cael ei lusgo fel cefnwr chwith. Mae nhw'n hapus, bod nhw wedi eilyddio a dod y 2 ymysodwr. Sbia nhw rwan, 6 yn y cefn. Mae nhw ddigon hapus i wneud yn siŵr bod yna le yn ganol cae, dim problem, ond bod yna ddim lle yn yr amddiffyn. A mae'r Seintiau Newydd. O'n i am ddeud da iawn Owain Trebor. Sori, Owain Trebor. Mynd. Mae yna dwll yn ei ddadlau hefyd, yn does? Y bel yn chwilio am insol. Mariet di mynd ar draws efo fo. Tight on Bakari! Bakari. Ac oedd y gyfferiad olodd i ar Bakari. Ond mae chi ddyn i gael ar y fainc. Mae o ar ei unfed clwb ar hugen. Chwaraewr y tymor diwetha. Ond mae yna rhywbeth yn does bod y chwaraewr yn chwarae un clwb ar hugen. Bron gymaint â chi, Owain. Ond mae yna reswm pam oedd ar y fainc heno. A pam dydy Andy Morrison ddim cweit yn ei drystio fo yn erbyn tîmau da. Lle mae'n gorau gwneud gwaith amddiffynol hefyd. Mae o'n gallu gwneud y gwahaniaeth mewn gymau tîm wrth gwrs. A so mae'n gallu sgorio'r gol fuddigol heno. Ond yn amddiffynol, dydy o ddim cweit yn ei drystio fo. A da ni wedi cael y sgwrs yma efo Andy Morrison yn do. Dwi'n cofio un gêm yn y Cwpan Her o'r Alban, pan ildiodd Cei Connah gol ac oedd y dyn yma yn deud bod gwaith amddiffynol Bakari wedi bod yn ddifrifol a bod hynny wedi arwain at y gol yn ei herbyn o. A be nhw'n i weld, dwi'n meddwl yn aml, ydy Jamie Mullen a sgellwr dde, fydd o'n crwydro fewn i'r cae mwy hyd yn oed, a wedyn gweld os fydd amddiffynwr ochr dde Seintiau Newydd yn gallu gwneud yr hediadau yna, Ryan Harrington, a fydd Bakari yn aros efo fo. Yr Edmund can fach yn honna braidd, ond Mariet brofiadol tu ôl iddo fo, yn ôl at Harrison. Ond mae o'n benderfyniad dewr, cofia, dod o'r ddau o'r wrth y fainc yn ystod yr egwyl i trio ennill y gêm. Sa'n cwestiwn y fyny. Mae'n rhaid dynnu yn tol i'r bel, ond mae o'n meddwl efo cyfymdra sy'n gan insol ac hefyd efo Bakari, mae gynnon nhw y cyfymdra i fynd tu ôl i'r diffyn y Seintiau Newydd. Mae un peth yn sicr fydd Michael Wilde yn falch bod gyda fo gwmni yn y llinell flaen na. Davies. Drobl. Nôl at Davies. Harrington. Drobl. Davies. Ac dweud i arfer gweld hyn yn dod. Ac weithiau yn sydyn mae'r pasio ara mynd yn basio slic cyflym. Nath o ddigwydd fo un digwyddiad cyn yr egwyl tan gafodd Ebi y cyfle da yna. Davies chwilio am Ebi. Harrington ceisio'r hoeddi mewn. Bakari oedd yn ôl ag ei gwaith amddiffynol i fod yn deg efo fo. A nawr mae ar ei ffordd. A mae o'n taro'r bel yn chwilio am insol Mariet ar dderchog. Ac falle mae cefnwr chwith di Mariet a mae o'n amddiffynwr o ddredd. Ddewch chi o'n unrhyw le yn y cefn. A mae'n eitho joban i chi
Ebi. A mae o licio am ddiffyn, dydy. Un o'r chwaraewyr na. Routledge. Julian Mullen. Mullen yn disgyn. Ac Disney oedd efo, dwi'n meddwl. Ie, mae wedi cyrraedd y bel gyntaf, fel fysa fo hefyd mae o mor gyflym. Mae Disney ar ei ôl o, ydy Disney yn ymroi hyn i'r dacl yn ei weld eto? Mae'n cyrraedd y bel? Na, di o'n am digon i cico'r sfotin o gwbl i fi. Mae'n chwilio amdani hefyd sy'n neud fi feddwl. A di o ddim mewn rheolaeth o'r bel na chweith pan mae o'n cicio i ffwrdd. A fysa wedi mynd aros ar ei draed? Fi'n meddwl sa fo'n. Wel, di record y Seintiau oddi cartre unwaith eto. Ddim byd o gymharu a fel mae record i fod dros y tymhorau. Mae wedi colli 4 o'i 8 gêm ddiwetha oddi cartre ym mhob cystadleuaeth. Pethau bach felly, ildio goliau, colli gemau, methu ennill ffwr. Dyna sy'n gwneud pethau gymaint agosach y tymor yma. Mae Wild i symud i'r dde. Digon gan Nathan Wolf yna. A pob yn mynd i fyny, Disney, Horan. Pob yn mynd i fyny am y tafliad hir yma. Yn dod i mewn gan Holmes, lawr ochr dde. A Wolf fydd o'na yn i'w obeithio codi fyny y brifsion. A dych chi yn rhyw deimlo, os yna gol yn mynd i ddod i Cei Connah, mae o gic rydd neu gic gornel neu dafliad hir mae'n mynd i ddod. Holmes, mae'n i hyrddio hi mewn. A te bwy mae hwnna'n disgyn, dyna'r cwestiwn. Horan oedd yn mynd amdani, nawr mae gan Ebi. A sbiwch ar y frwydr honna. A Mullen yn mynd. Ydy'n mynd o ddiwrth y cael fan hyn. Callum Roberts, a mae Callum Roberts i cael un carden felen. Ac oedd Mullen o bosib ar ei ffordd. Wel, mae'n gafal na fo. Ydy'r ddau yn gafal, de? Ta mond Callum Roberts sy'n gafal yn Cris yma'n hyn. Oherwydd, os na mond Callum Roberts sy'n gafal yn Cris, mae'n rhaid o fynd. Mae Andy Morrison ac Harrison mewn trafodaeth yma, nath nhw sbio tu ôl. Os dos o ddim carden felen, swn i'n syni dim os oes a Callum Roberts yn gadael y cae, fel a bod yna eilydd yn dod yn ei lefo. Yn fuan i iawn. Ie, os fuodd na rybydd ola erioed, os fuodd na rybydd terfynol, ond mae o'n troedio ffin denau iawn nawr. Dyma'r cyffyrddiad. Tynnu gris o. Does am llawer yna. Ydy o'n tynnu gris o, ddim gwthio fy ffwrdd? Mae'n tynnu gris o. Mae dal yn ôl. Mae'n ei braich cryf allan yna i ddal yn ôl. Mae'n isa Mullen yn curo ras yn hawdd. A nawr, mae'r tempo'n cynyddu. Ac oedd yn agos iawn at efo eto. Ond mae rhaid i chi aros efo Mullen. Mae Mullen di dangos yn hanner cyntaf, mor fygythiol mae'n gallu bod. Ond swydd rheolwr wedi gweld hyn a meddwl, reit, mae Mullen yn cael y gorau'r frwydr. Felly newid, efallai roi Danny Holmes i fyny nebyn Mullen. So fo'n gallu gwneud y swydd yna. Mae rhaid newid, neu bydd Callum Roberts ddim yn aros ar y cae tan y diwedd. Mae Greg Draper gyda llaw o dan yn pwynt sylwebu ni yn cynhesu, mae hynny'n ddifyr. Ac bydde hynny yn eilyddio cyntaf. Positif iawn. Dysa fysa fo yn, ond cofio dim ond un arall gyda Cei Connah i ddefnyddio. Maen nhw wedi defnyddio 2 chwaraewr yn barod ar dechrau'r ail hanner yma, un eilydd arall. Ond hefyd, Matt, mae o lawr i faint o ffydd sy'n gan y rheolwr mewn chwaraewr i wneud y penderfyniad y cywir. A deud, oce, fel chwaraewr weithiau ti'n dallt, os dwi'n gwneud un dacl hwyr, felly, cymryd cyfrifoldeb, peidio neidio fewn i dacl, peidio gafel mewn Cris. Gwyn i weld pan oedd eiddfed ydy Callum Roberts yn yr ail hanner yma. Harrington. Allan at Mullen. Mae Mullen i gyn dda iawn i gael hwnna mewn. Nawr te, i bwy mae'n i ddisgyn. Ar ergyd yn y diwedd. Gan Routledge. A mae'r pwysau yn cynyddu unwaith ar rhagor. Mullen. Nôl at Routledge. Mae Ebi'n galw amdani. Mae Horan a'i goes hir yn gwneud digon. Ie, mae'n neud y dda Horan. Jyst i dal i dir mwyn byd ac yn gryf yn y dacl le yn y bloc yn jyst clirio'r bel am i ildio'r cic gornel, ond jyst newid ger dipyn bach fan hyn gan y Seintiau Newydd. Y croesiad yma dros pen Horan i ddechrau. Yn dod allan i fi bach yma rhyw hanner ergyd yma na does. Mae yna dipyn o symud o gwmpas y fainc.
Pam lai. Ac ysdi Redmond yn taro cefn yr hwyd. Mae'n arwr. Pam ddim? Mae cyfleon di bod yn bethau prin. A mae on. Mae'n just gwych y chwaraewr yn y marni. Gymryd y bel i ffwrdd llawar ac 20 llaeth allan. Dwi'n meddwl bod nhw'n sgorio llawar o tu allan i cwrs Cosby na di. A mae'n mynd am yr ergyd na ar y foli. Methu reoli iddo. Nembad eto. Ebi. Drobl. Mae Samer yn dŵl, trydydd eilydd yn paratoi dod ymlaen i Cei Connah. A mae hynny'n golygu bod wedi gwneud i eilyddio i gyd, a mae yna fwy na hanner awr o'r gêm i fynd. Mae Horan mewn yn galed fan ar Eiron Edwards, oedd Eiron Edwards yn glyfer. Mae Ebi methu mynd heibio oherwydd y dacl gampus. Mylen eto, Eiron Edwards. Diolch wedi bod mor amlwg yn y gêm. A tio mae bel ni am ddeitha chdi, Declan Poole a fo, mae Declan Poole di marcio allan o'r gêm yma i fyny rwan. Ond fe dech chi'n tynnu lygad o'r wrth Eiron Edwards. Fod i'r chwaraewr mwyaf ffit ar y cae na. A da chi yn teimlo bod ni'n enwio'n amlach. Na gyd dwi'n ddeud. Sbiwch, Bacare yn ei ôl yn gwneud y gwaith amddiffynol na. Mae o'n gorfod yda Callum Roberts o'r wrth y cae yn marni rwan. A hynny oherwydd bod yn mynd i gael ail gardian, ia? O, ia. Go iawn. Dwi'n meddwl mae o'n gwybod i hyn. A mae ddigon hawdd deud, mae wedi defnyddio'r 3 eilydd, ond mae hynny well na bod chi'n chwarae fe 10 dyn, ydy? Ydy siw bob dro. Ond ydy o'n mynd i adael cyn i'r bel fynd i gefn yr hwyd. Mariet sy'n paratoi i gymryd y gic. Ac yn ôl yr arfer, fel sa chi'n disgwyl mae'n i dda, mae Bras yn ei gwylio. Yn mynd am gic gornel, mae o di camddall honna braidd. Iep, y cyffyrddiad ola oddi ar amddiffynwr Holmes o bosib. A mae Andy Morrison yn gweithio'n blaen ni. Oedd y bel 50% fedda fo iddyn nhw ac i Seintiau Newydd, ond Seintiau Newydd sy'n cael y penderfyniad mawr o'r cic gornel. Timed cic gornel y Seintiau. A mae'n wthio yn y cwrt. Ac chydig bach o ysbaid, a dyma ni. Nawr ta air hif 3 sy'n mynd i gael ei godi. Ie. Ac... Pam? Chwarae teg, mae o'n edrych yn synnu. Ond oedd y Dre Newydd ddim eisiau colli hwn. Na. Pan ddoth hwn i Cei Connah, oedd nhw'n gwybod oedd Cei Connah'n gwybod ond nhw'n cael chwaraewyr da. Ond weithiau, dim yn oson i chi. Dydy ddim, ti'n chwarae yn y munud o chwaraewyr gorau yn y gyngrair, ac ar ei ddwrnod ella y chwaraewyr gorau yn Jamie Mullen. Mae o'n mor gyflym, mae o'n cynnig gymaint, mae o'n cymysgu chwarae, mae'n mynd yn difn weithiau, mae'n mynd yn fyr, mae'n mynd o un ochr y cae llall. Mae'n anodd i farcio. A da chi yn meddwl, da chi'n edrych yn ôl i'r digwyddiad na, efo Horan, gath o garden felen, am ddim llawer o ddim byd. O, nawr te, mae yna ddisgyn, mae yna ymladd. Y dyn a fflawr oedd Wolf. Dyma'r eilydd Samer yn dŵl, Nembad sy'n efo fo. A mae dŵl yn ceisio bwyd o Wolf, oedd Wolf ar ei sodle braidd. A mae math o gêm lle mae rhyw ddigwyddiadau bler bratiog ydy'r testynau trafod. Ie, ac da ni'n wedi gweld hyn mewn chwarae agored efo Cei Connah fan hyn yn mynd am y cic o'r smotin. Ond dod o ddim o Wolf, di cyrraedd y bel gyntaf, oedd o'n gwarchod y bel, oedd o'n curiad y bel. Ond am digon yna eto i fi gael cic o'r smotin gan Redmond yn just rhyw wrthio dipyn bach, ond dim gymaint a disgwyl i'r dyfarnwr neu problam iddo fo i roi cic o'r smotin. Brobl. Ond mae Brobl i gyd yn arferchog i gyro Wolf fanna. A mae'n tynnu'r bel yn ôl ac yn y diwedd mae Ebi yn gwneud yr hyn mae Ebi fod i wneud. Mae o'n cael ei gol. Fe symudodd o. Wrth ragweld y bydde'r bel yn dod. Foedd gyntaf, foedd mwyaf penderfynol. Ac mae'r rhaid chi ddeud, mae'r Seintiau'n cael ei heiddiant. A mae'n o'r blaen o gol i ddim. Wel, amrediad gan Brobl lawr ochr chwith.
i fel faint o goliau sgorio oedd hwn tymor dwytha. Oeddech chdi'n gwybod y fanna pan nath o oedi. Honna oedd y gyfrinach, oedi rediad, gwybod bod ddim wedi gyrraedd na cyn pôl. Mae wedyn yn just i'w sgipiad heibio fo. Edrych am fan hyn, yr oedi fan hyn. Mae o'n oedi fanna, heibio fo fel a. A wedi mewn i cwrs Cosby, i gyda amser yn ei godi men. Mae'n gweld rediad Ebi yn dod o'r smotsyd i ddeu gwir. Dod i fewn yn hwyr. Amddiffynwyr i gyd yn sbio lle mae'r bel yn dod o. Mae mond yn mynd i un lle fanna. A draws y cwrs 6. A pwy sy'n Ebi fo blaen i droed hir i gael y cyffyrddiad pwysig. Hawdd yn y diwedd, ond symudiad campus. O be sy'n mynd drwy meddwl Andy Morrison. Mae newydd dynnu Callum Roberts oddi ar y cair, rhag ofn iddo gael ail gerdyn felyn. Ac wrth wneud hynna, rhoi Danny Holmes i fyny'n erbyn Jamie Mullen. Hwnna'n agos. I fod yn gol i'w rwyd i hun. O, mae Danny Holmes yn marcio Jamie Mullen rwan yn lle Brobl. Mae wedi cadw Brobl yn dawel drwy'r nos a rhyw 2 funud ar ôl iddo fynd i ochr arall y cae. Brobl yn gwneud y gwahaniaeth. Davies. Ie, hwn oedd ti'n gwybod be, oedd Harrison ddim yn gwybod bod ti'n mynd heibio'r postyd ochr iawn iddo fo. Ond oedd ddim mynd i fewn? Nag oedd. Os da chi yn y gol, da chi'n chwarae'n saff efo honna. Wel hefyd, i amddiffynwr fwy hun, felly oedd hi'n mynd am cic gornel. Beth bynnag, ond e ddim byd i golli. O te, ach Cei Connah. Dar o'n ôl o'n i'n mynd i ddeud. Nath Horan gyfer y peniad. Wild yn y diwedd yn rhoi ar draws y gol. O ie, fo'n nath reiti, ia. O'n i'n meddwl Horan di mynd rownd y cefn hefyd, ond dyn yma nath. Oedd o ddim yn agos i ddweud gwir. Oedd o ddim yn di sgorio rongol yna. Ond dwi'n meddwl falle mae'r rhoi ddi nôl mewn oedd o'n trio wneud. Ie. Ond o leia, fel sa chi'n disgwyl gan y tîm yma, dyn nhw'n mynd i roi fyny nac di? Na, dyn neud y beth wrth gwrs. Ond dwi just isio nhw gynnig i pyn bach mwy yn ymosodol. Wel, mae'n y 2 chwaraewr ymosodol i ddod ymlaen fe'n eilyddion ar yr egwyl. Ond y lleill sydd wedi mynd ar y blaen. A cadarnhad eto o brysurdeb y chwaraeon sy'n ar S4C rownd derfynol cwpan rygbi'r byd fori. Yr rhaglen am 7:15 a sylwebeth Gymraeg fel sydd wedi bod o'r gemau sy'n cyfri gydol y pencampwriaeth. Am yn Efgar. Ond sa hon yn fuddugoliaeth dda iawn i'r Seintiau. Da chi'n deimlo mae gwella maen nhw'n mynd i wneud. A pob hagen arall yr S4C wedi cael ei chanslo gyda llaw. Chwaraeon ydi bob dim. Wolf. Arferchog fan y gan y cefnwr ifanc Harrington. Danny Holmes oedd yn dod i fewn tu ôl efo. Ond Harrington yn edrych well am ddiffynwyr Cei Connah yn edrych ar y dyn oedd o'n farcio yn dod tu ôl efo. Yn lle y dyn sy'n croesi'r bel, oherwydd ddim y dyn sy'n croesi sy'n sgorio. Ie, mae'r Seintiau, maen nhw wedi mynd am blynydde a blynydde, dydyn ddim yn dod â chwaraewyr newydd i mewn i'w clwb. Ond mae yna fechgyn ifinc dros y 2 dymordaethau wedi bod yn dod i mewn. A maen nhw'n rhoi bach llwyddiannus. Mae hwnna'n un dda ar draws at y cwrt 6. Ac ar hyn o bryd, maen nhw'n geid popeth o sgorio. Nembad gliriodd honna at Ebi. Dath Ebi'n dda fanna. A chwarae teg i Mullen, mae'n ddwbyn, chwarae teg i Mullen. Falle nad oedd o'n mynd i un man, oedd o'n cymryd y bel o allan ac oedd i wrth Cei Connah. Sa'n byd gwell na pan ddim dan bwysa, pan gwych chi chwaraewr, ond gwych gan Cei Connah i ymateb fel un. Just dim dipyn bach o lwc lle mae'r peniad cyntaf yn dod yr wrth Chris Coch, neb yn ei godi'r ailyn, mae'n rhaid chdi fod ar y symud yn barod, ti'n bod, fedrwch chi fod ar sodlad y draed, mae'n rhaid chdi rhaid gweld beth sy'n digwydd. Ie, dwi'n mwysio sydd e'r yn Edwards di bwriadu honna, ond yn sicr, mae di crafu pigwr Disney. Da i llygyd ar y bel. Ia, dim problem o gwbl i'r dyfarnwr, jyst trosedd yna fo. O, Insel. Nath hi'n disgyn i'r fynaddo, fi di mynd heibio Davies.
So, mae'n digwydd gymaint o weithiau, de, lle mae'n ymwysodwyr dal sy'n gymryd cyffyrddio cyntaf fan'na. Ti'n mor agos i'r gol, mae'r pŵer ar y bas os ti'n licio, neu os ti'n cael ei chlirio, neu pel fel yna gan y golwr, just cyffyrddiau bach taclus, a mae yn y gol. O dan drwy'n y dyfarnwr cynorthwyol, dim byd o'i le efo hynny. Ac pen arall y cae ar draws y cae. Pe bod hwn yn fodlon, wel oedd rheolwr y Seintiau yn gandryll. Ond ni'n mynd i ddweud honna oedd y ddosedd doedd i ddim, ac mae'n debyg i bod yn 10 na doedd i. A mae'r glaw yn disgyn yn fan. A mae'r cae'n slip, a dim ond un gol sy'n rhyngddyn nhw. Ffyrdiad bach gan Dŵl. Bacare. A mae Care di gyda dda, a mae e heibio i Harrington, a mae Bacare yn bwydo insol. Ac Marriott nid am y clo cyntaf wedi darllen ac wedi camu lle oedd angen camu, a da chi'n teimlo bod rhaid i hwn ddod mewn i'r gêm os oes rhywbeth am newid. Wel, cael mwy o'r bel allan ato fo, ta gwych o sgil yma neu na cryfdar hefyd. Wedyn y bas ma, fo insol bron a cyfuno efo'i gilydd cydweithio ers bod nhw wedi dod ar y cae fel eilydd. Os a insol yna eto, mae'n jyst rhaid gweld beth sy'n mynd i ddigwydd. Os wedi cael un cyffyrddiad i fynd â hwnna am y gol. Wolf sydd wedi herddio hi mewn horan yn mynd amdani, penio lawr, lle gol ddifi. Yna rhywun dyn ni ddygad o'r wrth hwnna. Erwyn mae wedi penio lawr, mae yna'n gynnar, mae'n gwybod mae'n mynd i gyro'r peniad. Ydy'n cael gormod amser i feddwl amdano. Mae yn yr awyr, mae a ben ei hun, mae'n beniad rhydd iddo fo. Can i disgwyl gwell yna, na mae o hefyd, dwi'n siŵr. Yla, mae wedi colli ddyn. Weithiau, fel chwaraewr ti'n cael gormod amser meddwl. So hwnna jyst i dod iddo fo lle mae o dan challenge, efallai sef wedi sgorio hwnna. Wel, da chi'n eisiau gweld hyn. Da chi ar ei holi, a mae Greg Draper yn dod mlaen i'r maes. Brobl. Mullen. Efo Mullen. Mae Disney. A mae Mullen wedi cael gêm ardderchog heno. Holmes. Davies nillodd honna. Mae Davies di chwarae'n dda yn erbyn Wild. A mae'n dynnu gan Wolf a hynny ar Brobl. A dyma'r newid, a dwi'n meddwl mae'r sgoriwr sy'n mynd i adael y maes. Iep, Dean Ebi, efo'i 7fed gol o'r tymor sy'n gadael y maes. A mae wedi gweithio'n galed. Wedi, a mae wedi dangos fflachiau'n hanner cyntaf tan nath hyn digwydd. A hon fydd y gol fuddigol heno, a mae yn y lle iawn yr amser iawn. Beth fi bod tro ddeud ydy, ti'n cyrraedd pan mae'r bel yn cyrraedd. Dim cyn, dim ar ôl. Os ti yna cyn, ti'n dod y marcio. Os ti'n ar ôl, ti'n rhywun i sgorio. Perffaith o amseriad ar yr hediad i fewn, a wedyn yn sgorio'n hawdd. Prif sgoriwr y Seintiau, y tymor yma. 10 o goliau yn uwch gyngor Cymru, ymlaen fel eilydd. Dyn nhw'n bodlon efo un. Mae nhw eisiau un arall i wneud yn saff. Y bel gan Davies. Resgu dair dros y 2 flynedd dwytha i adio at y nef unig a meilydd i ddod i'r cae. Ond eich bod ni'n rhoi digon o glod i'r rheolwr, Scott Roscoe, da ni'n ei feirniadu fo pan bod o'n dechrau Draper. Pan bod Draper yn mynd dechrau drwy'r amser, wel, mae Ebi di sgorio'r unigol y gêm hyd yn hyn, a Draper yn amlwg yn danllid yn dod oddi ar y fainc. Efallai dyna di i safle ora fo. Ole Gunnar Solskjaer, Man United, super sub oedden nhw'n i alw fo. Efallai bod Draper yn rhywbeth tebyg. Yn enwedig erbyn yr amser yma yn ei yrfa falle. Ond oedd Malcolm yn deud fyddain yn ei cyn y gêm. Oedd o bron iawn yn amhosib i gysuro fo. Oedd o mor siomedig bod o ddim wedi cael ei ddewis ar gyfer y gêm yma. Dwi'n meddwl bod o wedi arfer, Nick, a jyst ddim eisiau siarad efo Malcolm oedd o. Draper. Efo Hora. Na chi ddau sydd wedi bod yn ymladdwyr ymrwydir maes y gad uwch gyngor Cymru es blynydde. Wolf. Efo Wolf mae Redmond, Nembad, Dŵl. Routledge.
Wel, tîm gorau i gadw'r bel ydy'r Seintiau Newydd, de. Felly maen nhw'n mynd i neud hynny dydy a neud siŵr os di Cei Connah mynd i gael rhywbeth allan o'r gêm. Maen nhw'n mynd i gorfod cwffio amdano fo go iawn. Dyn nhw'n cael y bel ar y funud. Ac os ydy pethau'n aros fel hyn, a bod y Bari ddim yn ennill yng Nghaernarfon, mae'r Seintiau mynd i fod ar frig y cyngrair heno. Sbiwch chi darlinellu'r pwynt yr hogiau'n gwneud. Mae'r ymwelwyr wedi cael dwbl meddiant Cei Connah. Un gol o wahaniaeth ar weitha hynny i gyd. Ond yr ola glywes i oedd bod ni'n ddi-sgôr yng Nghaerfyrddin, yng Nghaernarfon yn hytrach. Lle mae'r Bari, osti felly. Y bori mae honna, osti yr osau fan hyn. Mae'r ergyd yn cael ei harbed. Pŵl ar ergyd. Os ydi yn aros yn gyfartal, neu os fydd hi'n gyfartal fori yng Nghaernarfon, a'r Bari ddim yn ennill, yna'r Seintiau sy'n mynd fel y brig. Geidion iawn yn diwedd. A diolch am eich help chi'ch dau. Oedd ni jyst cwch chi fynd yn dyfnach ac yn dyfnach. A mae Owain Tudur Jones newydd godi'r haw a'i rhoi fi i un ochr. Och, chdi'n gywir, doch? Mae yn ddi-sgôr. Dwi wedi bod yn gweiddi ar ynghyrchu'r ystech chwarter awr. Byddai'n dal yn ddi-sgôr yng Nghaernarfon. Dwi wedi bod yn ateb, bydd yna pam. Pŵl. A Pŵl yn dal i fynd. Mae Insol yn galw amdani hi. Sbiwch pwy sy yna. Routledge yn tacluso eto. Yno flaen dŵl. A mae allan at brobl. Mae o'n wir. Wir. Da ni'n siarad digon amdan John Routledge. Y chwaraewr canol cae. So ni'n tynnu Aaron Edwards allan. Mae o'n gallu chwarae nifer o safleoedd. John Routledge, chwaraewr canol cae gorau yn y gyngred. Heb os nag o'n i bai yn y marn i. Mae o'n mor daclus mewn meddiant. Mae'n ennill cymaint o'r bel. Gwych eto. Insol rwan te. Insol. Fasa fa'n gallu cael coch am honna. Fasa fa'n gallu cael coch am honna, falle i Emelin fydd hi. Ond dyna ydy'r gwendid efo hwn. Da chi byth yn gwybod ydy hwn yn mynd i aros ar y cae. Na, mae'n taclo mwy na llawn, dydy. Mae'n disgwyl i Marriott fynd, a mae'n mynd trwy'r bel, mae'n mynd trwy'r dyn, efo'r ddwy droed wrth y cae. Ti'n gwybod be, dydy ddim yn un neis. Mae'n reit ymlaen Andy Morrison, a dydy o ddim di ymateb o gwbl i'r dacl. A fysa fa ddim, wrth gwrs o'n dal i fod. Dwi'n dall rhwystredigaeth, dwi wedi bod yna llwyth weithiau. Ond, dwi'n meddwl os sa fi'n mynd am dacls lle dwi ddim yn mynd i cael dim byd ar y bel. Os dwi'n mynd i gael rhywbeth ar y bel, a wedyn cymryd y dyn hefyd, ond dyma'n agos i'r bel. Sbio lle mae'r bel di mynd. Mae'r bel di mynd yn ei blaen. Studs yn dangos 2 droed oddi ar y llawr. Mae o'n lwcus iawn, iawn, iawn. A pob clod i Marriott. Gader i'r penderfyniad gael ei wneud gan y dyfarnwr, a mae'n derbyn y penderfyniad. A da chi'n meddwl am y penderfyniadau, ac yn meddwl fe alle Cei Connah fod yn chwarae o nawr ar ddiwedd y gêm efo 9-1. Bil gan Marriott. Ac yn y symudiad jyst cyd hynny, o'n i am ddeud, Pŵl yn reid y bel i dŵl, yn neud o edrych yn ffwl. Nembad. Draper. Bacare. Bacare, chwilio am Insol. A dwi'n siŵr bod fi heb eich cymryd. Dwi'n siŵr bod fi'n gwneud popeth yn glir fel grisial, ond dyma y canlyniadau heno. Ac dyma gemau fori. Caernarfon Bari ar y diwedd. A chwarae 2 gêm mewn deurydd yn galed ar Caernarfon a Bari. Ta beth, hon sy'n cyfri heno, 2 gêm fawr y penwsos yma. Y 4 teams yn y 4 ucha. Ac y 2 gêm ar gwair, ar ceia gwair. Dwi'n mynd feirniadol o'r ceia eraill o gwbl, dwi wrth y modd nhw, a dwi wrth y modd hefyd. Fel heno, fel fori, mae'r 2 gae cynnig ar ôl yn y gyngraid ar y gwair yn geia gwych. Nembad.
Mullen yn cynnig I hun o'i flaen o. Wel, mae'r Met yn chwarae pen y bont heno. A mae yna stori bod Rhys Griffith, rheolwr pen y bont, I dod oddi ar y fainc I wneud ymddangosiad I ben y bont. Gwni gadarnhad o hynny. So hwnna yn stori. Wel, mae yna drosedd arall. Wel, Bacari sy'n just stopio. Sy'n just stopio yr hediad Mullen yma ni. Wel, Harrington ydy'r dyn sy'n neud yr hediad I lawr I ymuno ar chwarae I greu 2 erbyn 1 a Bacari jyst yn felly ni lwybr o. Ac yn dynnu fel awr mae'n cael cardi fel. A mae'n dyn gol sy'n rhywbeth nhw. Mae'n chdi ddeud hynna, chwarter awr I fynd. Un gol ar hyn o bryd. Mewn i'r chwarter awr ola. A Brobl. Isio cymryd y gic, aros I nembad fynd I fyny. Mullen ar ymyl y cwrdeunaw hefyd. Yn y diwedd, mae'n cael ei chymryd. Cyffyrddiad oddi ar gorin pŵl yn ddigon, mae gan Mullen eto. Cael ei wylio gan Disney, Mullen yn mynd I hyn! Nath y golwr y ddau gadw I lygad ar honna. Oedd y bel yn dod drwy'r cyrff. I'r bygythiad, heb orffen eto, Redmond. Mullen efo fo. Tacl gydnerth arall. Ie, gan dŵl yr eilydd. Ac mae wedi dod o rwth Redmond, felly tafliad I Cei Connah. Bydden nhw eisiau brysio rwan, maen nhw angen gol. Bydden nhw ôl I mewn ni. Dwi'n meddwl bod y cyfle yma gan Jamie Mullen bron yn tanlinellu sut mae'r gêm di mynd. Disney, ddim bod gan efo ofn, ond diolch eisiau mynd yn rhy dyn I Mullen. Mae'n dangos yn bach gormod o barch. Diolch eisiau neidio fewn a bod yn chwipio heibio fo, felly mae'n dal nôl. A dwi'n meddwl dyna sy'n mae Cei Connah di chwarae'r gêm yma. Maen nhw wedi dod i'r gêm yma I beidio chochi hi yn lle mynd allan i'w ennill hi. Mae Louis Robles di cael ei hat-trick. Y bala peder. Y Dre Newydd dim. Ac da ni'n dilyn y bala. Na chi bas. Lle sy'n gan Routledge nawr. Mae hwnna'n cyffwrdd y law. A dyma gyfle i'r Seintiau roi diwedd ar y gêm. A mae Holmes yn protestio. Gafodd y dyfarnwr olwg perffaith arni hi. A mae eisiau Holmes fod yn ofalus. Mae Mr Petch yn dweud gair y gyngor iddo fo. Mae eigon pell yr wrth y bel a mae'n mynd i symud I gorff neu law allan o ffordd. Edrych am bel John gan Routledge. Mae'n trio I pasio mewn i'r postyn cyntaf na oedd wedi gweld yr hediad, ond o'r ongl yma mae'n codi fraich ati dipyn bach yn fyd ydy. Mae'n agos at yr ysgwydd ydy. Mae'n symud I fraich tuag at. Dyreita yn paratoi ar gyfer yr hyn fydd yn unfed gol ar 10 y tymor yma. Di newid I feddwl? A mae wedi derbyn gair y gyngor gan y dyfarnwr cynorthwyol. A wedwch chi be, mae wedi newid I feddwl. Mae wedi newid I feddwl. Aaron Edwards yn gofyn be'n union sy'n digwydd. Unrhyw dymor arall, a dwi'n meddwl sy'n ni'n cytuno, di honna ddim yn lawiad, ond y dyddiau yma, os mae'r bel yn taro'r fraich o gwbl. Efo y rheola silhouette ma, maen nhw'n sôn am y gorff, ydy o yn symud I gorff I fraich at y bel yndi. A mae gen I gip eto ar honna. A mae o dan yn pwynt sylwebu ni y dyfernwyr cynorthwyol yn cael gair efo tîm rheoli'r Seintiau I esbonio be'n union ddigwyddodd fanna. Mewn y ber at Reipar! Wedi troi yn dda. Ond dod i'r hi gyfing. A mynd y gyfle I Cei Connah ddod â hi a mae gan Disney. A mae allan at Bacares a Cei Connah cyfr allan ar gêm yma rwan. Mi fydd y hen gwyno. Mae hynny'n sal iawn. Ond dyma chi ddyn sy'n anadlu dipyn rhwyddach. Wel, da ni weld eto o'r ongl yma, hond i'r gorau, Mae'r Routledge yn trio cymranu mewn i'r postyn cyntaf. Mae o'n symud I fraich, just at y bel.
Dwi'n yn gweld beth i'r ddadl o pam dydy ddim yn cico spot yna mae o gwybod hyn. Ac wrth gwrs, os ddim eisiau bod yn arbenigwr darllen gwefusau, what happened, be ddigwyddodd efo'r penderfyniad yna. O dan yr rheolau newydd y tymor yma, os da chi'n symud eich braich tuag at y bêl i sefyllfa sydd ddim yn naturiol i'r fraich, mae'n llawiad. Yndi. Penderfyniad anghywir. Un peth dwi'n licio am y digwyddiad, dwi'n cwyno digon aml bod dyfarnwr ddim yn rhoi digon o ffydd yn y llimanwr. Felly, tro yma, efallai dyna pam dyn nhw'n mynd gwrando ar ei gilydd gymaint o hynna. A mae'r dyfarnwr yn gorfod esbonio pawb, peidiwch beio fi, y negesydd dwi. Dwi wedi cael neges gan yn y farnwr cynorthwyol. Mae Insel yn mynd, mae Insel tu ôl yr amddiffyn! Arbediad gwych! Di Insel methu rheoli hi! Ac yn y diwedd mae mewn gan Wild! A mae cyn arwr y Seintiau Newydd wedi rhoi halen ar y briw. A dyma chi funudau dramatig. A byddwn ni'n cofio'r munudau yma dele diwedd y tymor. Mae Michael Wild gyda Cei Connah'n gyfartal. Fe ddylai o bosib i bod yn 2-0. A nawr, mae'n 1-1. Mae rhai chdi wybod yn y gêm yma o'na droiad yn y gwmffon a ella fydd yna dal i fod. Ond am gol, Insel yn neud yn wych. Mae o mor gryf yn ei rediad, cael y pwer tu ôl i ni. Harrison yn neud be mae o'n gorfod neud, wedi cadw allan o'r rhwyd. Fe di ddim neud llawer y mwy na hynna. Ond pwy sydd yna? Michael Wild, y gref bach naturiol, o sgorio goliau ar ei ffordd yna'n barod. Pawb yn allan i sotla, a just rhyw ffordd. Mewn i'r symudiad cael o'n ergyd i fewn, heibio'r dyn ar y llinell gol, ac i mewn i rwyd. Picio pocedi. Prif sgoriwr hanes y Seintiau Newydd. A nawr, mae'n ei wneud nhw yn ei herbyn nhw. Ti'n gwybod be? Ar ôl yr penderfyniad dadleuol am y cic o'r sbotyn, ni gath Greg Draper siawns yn ganol y gol, a nath Holmes o rwla llithro i mewn i gael y dacl ar bloc ar y gol. Mae hwnna mor bwysig ar arbediad unrhyw golwr. Wedyn, maen nhw'n mynd lawr y cae, uniongyrchol, install yn benderfynol, a mae'r gweddill rwan wedi dod â nhw nôl i fewn i'r gêm. Carden Felen i Brobl. Mae Adrian Sislevic yn mynd i ddod ymlaen fel eilydd. Mae'r bala gyda llaw wedi curo y Dre Newydd o 4-0. Maen nhw'n Aberystwyth nos Wener nesaf. Mae Sgorio yna yn ei dilyn nhw. A mae ganddo ni 7 munud ac ychydig eiliadau o'r gêm ma'n weddill. A mae'r geciw chymryd gan Brobl. A mae rhaid i'r Seintiau anghofio be maen nhw'n deimlo sy'n anhegwch dybryd. Draper. Gafodd o ddim cymryd i gic o'r smotyn. Da chi angen llygyd yng nghefn eich pen. Pan mae Insel yn ei chanol i. Pan mae yna gymaint yn y fantol. Pan mae pobl yn teimlo bod nhw wedi cael cam. Rywsut mae rhaid i bawb gadw i ben. A mae Sislevic oddi ar y cae'n aros yn amyneddgar am ei gyfle i ddod ymlaen. Brobl. Mae hwn yn un dda, dydi. Nembad. Cei Connah. Dwi'n gwybod pam, ond mae'r bel yn bwnsio bob tro i Chris Glas, ond yna Chris Goch yn ei gwynaf yn stopio. Cael rhyw fath o bloc ar y bel na. Na di mynd at y gol. Mariet yn paratoi i gymryd y gic. Yn ddod, mae Davies yn mynd fewn amdani. Oedd hi ar y llun efo troed y golwr. Bras yn ymestyn i goes ac yn ei bachu hi allan. Sut nath o ddim sgorio hwnna? Mae'n edrych yn beniad rhydd o lle dwi. Edrych yn postyn pella am ei mewn. Be? Mae di penio i lawr. Yn lle jyst penio'n syth. Yn un o hynna, ti'n mor agos i'r gol. Oce, diolch di cyrraedd y bel yn iawn. Mae hor yn jyst yn ei digon.
I daflu gorff yna, dyn nhw'n gwybod lle oedd y bel, cofio. Aaron Edwards yn gadael y maes, fo sy'n cael ei aberthu mwyn i'r eilyddio positif gael digwydd. A mae Sislevic sy'n oedd eto herydd anafiadau ddim di bod mor amlwg a bydde wedi caru bod ymlaen fel yr eilydd. Yr ydy Cei Connah yn heiddi bod yn gyfartal? Na. Ydyn nhw'n lwcus, yndi. Ddylia bod Horan di cael ei yrru oddi ar y cae, ddylia Insel oddi ar y cae, ond un peth sy'n ganddyn nhw, cymeriad. Mae Djerjowski di sgorio ben y bont. Y met 1, pen y bont 1. Wel, Robles, Georgievski. Croeso i'r unfed ganrif ar 20 yn uwch gyngor Cymru. A mae newydd orffen, am bwynt i ben y bont yn Met Caerdydd. Fydd o'n bwynt fan hyn i Cei Connah ar ei tomen I hun os nhw'n cael y pwynt. A da chi'n meddwl am y taclo ffyrnig na, dacl na gan Insel, gafodd Garden Felen yn unig, yn y gymaint I drafod. Horan. Ie, gymaint I drafod, ond yr unig beth mae Malcs a fi'na eisiau gwybod ydy beth yw'r sgôr yn Gaernarfon, de, Malcs? Draper. Fi'n am Tex yn cael ei yrru Bramforin a fydd o gwbl. Drobl eto. Kick goal. Clics, wel, mi... Na, penderfyniad cywir gan y dyfarnwr. Davies. Tool. Holmes. Allai fod yn well eto I Cei Connah. Chwilio am Insel. Mullin. Dwi'n meddwl Holmes wedi chwarae well yn y fynd Mullin na oedd Callum Roberts. Dwi'n meddwl mae o'n dipyn bach mwy profiadol fel am niffyn nhw. Dwi'n meddwl gyflymach. Mae Mullin mwy cyflym na'r ddau nhw, ond mae o di just peidio i'r llath neu ddau iddo fo. Mae o di gadael, cyffredau gyntaf wedyn mynd I neidio mewn i'r dacl a di ennill y bel. Y penderfyniad yn cael ei roi yn erbyn Bacare. A mater o aros ydy hi nawr I weld faint o amser ychwanegol fydd ar ddiwedd y gêm yma. Dim di bod yn gêm o safon, mae rhaid I chi ddeud, ond mae di bod yn gêm o densiwn. Mae di bod yn gêm o bynciau trafod, os mae dyna beth ych chi allan o gêm bêl-droed, da ni di cael hynny. Ond fel arddangosfa o beth sy'n ar frig uwch gyngor Cymru, nid y math o gêm falle beth ni di gobeithio amdani hi. Ond mae'n y ddrama di bod, mae Horan o blaen Draper. Wolf. Ac I mewn yn galeg eto Redmond. Ie, mae di bod yn gêm o un tîm efo'r silky skills a fi'n gael nhw yn Seintiau Newydd ac yn chi dîm sydd just yn barod I fynd i'r ofal. Maen nhw'n mynd I dorchu llewis, maen nhw'n barod I fynd, maen nhw'n cwffio'n bob dim, brwydro, cystadlu, a maen nhw wedi cael ella, gan I weld. Insel. Ac I peth am hwn, mae hwn yn niwsans. Mae am Hopman, Wolf. Mae'r bwrdd electroneg ar fi'n fflachio 3 munud o amser ychwanegol. 3 munud I rywun. Chwilio am gôl allai fod mor bwysig. Da eto gan Brobl. Mullin, mae wedi bod ar y dde, mae wedi bod ar y chwith, mae wedi bod yn Hopman yn chwilio am y bêl. Brobl nôl at Redmond.
Draper. Heibio Horan. Draper di gyd yn dda, ond y diwedd o Disney yn un dyn yn ormod iddo fo. A mae Draper yn mynd i geisio gei bwyd yn anghyfforddus i bras. Gic hir y chwilio am Insel. Redmond yn cael ei dynnu lawr. Malcolm Allen. Seren y gêm. Ti'n gwybod be, oce, oedd gan fo gamgymeriad bach yn efo i iwdio'r gol gyntaf yna, ond mae'r dyn yma, mae wedi cyfro bob un eiliad o'r cae yma, bob un ardal o'r cae, dyle fi ddeud. A mae wedi bod, reid Aaron Edwards yn ychwanegu gorau'r gyngred yn ei bocad, rwan, ers bod wedi mynd wrth y cae, mae wedi reid brobel ar ôl fod yn greu y gol. Ia, eiliad bach, oedd yn dall beth o gorau wneud, newid dyn oedd o gorau marcio, ond yn bendant, fod i'r dyn sydd wedi torchi llewis go iawn i ddracio os licio Cei Connah nôl i fod i'r gem heno. Tosed arall y tro yma gan Disney, a mae yna gyfle fan hyn i roi'r bêl mewn i'r cwrt. A mae'n garden felen arall. Ie, dwi wedi mynd am cymeriad awch ac awydd mewn chwaraewr yn decwmpl yn honnodd y dacl gan Disney. Wel, amddiffyn hon os ydyn nhw wedi cael rhywbeth allan o'r gêm. Marriott y dyn fyddech chi am i weld uwch ben y bêl. A mae yna res mewn glas yn gobeithio fydd y gwasanaeth yn dda. Mae'n mynd at Nembad, peniad da lawr i lwybr Bacare. A mae Bacare wedi bod yn llac fan'na. Cyfle arall i Marriott. Bacare yn ceisio i gael lawr, a'i fod yn ofalus mae o'r garden felen. Nôl eto at Marriott. Maen nhw'n da i'r nawr. A dyn ni mewn i'r eiliadau ola. A mae'r dyn yma prin wedi gallu gweld i wyneb o drwy'r nos, ond dyn ni'n gwybod mae Siom fydd wedi i naddu ar y wyneb yna. Camddealltwriaeth oedd Redmond ddim wedi mynd. Os o un troiad i fod yn yr hanner munud sy'n weddill. Wild. Y dyn sgoriodd y gol sydd wedi gwneud pethau'n gyfartal ar alwad i reolwr. Mae'n gollwng y bêl. Maen nhw'n gwybod i bod nhw o bosib wedi cael mwy na'i heiddiant heno. Ac mae'r tîm oedd yn ail a'r tîm oedd yn drydydd yn mynd i orffen yn gyfartal. Ac mae yna gyfle i'r bala fanteision does. Buddigoliaeth swmpus iddyn nhw. Mae Barry, y bala di cael ei buddigoliaeth heno. Mae'r canlyniadau'n golygu bod y cyfan yn closio. Mae hyn di cyfrannu at hynny. Y gol gyntaf gan Ebi, ond yna gol yn erbyn i gen glwb gan Michael Wild yn golygu ar ddiwedd noson fler, noson o hagrwch i bod wedi gorffen yn gyfartal. Gwni drafod y cyfan. Panwch chi nôl ato ni ar ôl yr egwyl. Noddi'r pêl droed ar S4C gan Screwfix. I'll have one of those bacon rolls with ketchup, please. The bacon roll from McDonald's. 3 rashers of delicious bacon in a soft white roll. It also comes with brown sauce. When you can't sleep, you're not yourself. Lying wide awake in bed, watching the hours tick by, counting down the minutes until that alarm clock goes off. Introducing new Nitol Liquid Caramel flavour, your alternative to tablets that's easy to swallow. For our first clinically proven liquid sleep aid, ask your pharmacist. Now available at Boots. Millions are missing out by having a current account that doesn't pay them any interest on their hard-earned money. TSB offers 3% interest to all their Plus account customers for no monthly fee. So if you're one of the millions missing out, talk to TSB. Stop someone missing out on being better off and both earn £75. Is your body wash gentle on your microbiome? Microbiome? Don't know what it is. I have no idea.
It's a living layer on your skin. Our bodies have it. Then we should respect it. The Dove moisturizing formula made with 100% gentler cleansers and sulfate-free respects your skin's microbiome. Dove Body Wash. Microbiome gentle. A kiss really could make it better. Because kissing releases chemicals that help them feel better for a moment or two. Until we can find something that lasts longer. Like Nurofen for children. Longer lasting than paracetamol. With up to 8-hour fever relief. New Cif Eco Refill. 10 times concentrated cleaning power. Now you can reuse your spray bottle. Cif Eco Refill. Hello, beautiful. Mae music I mi, mae'n rhan hanfodol o'n mywyd. Mae'r cor yn mwy na dynion sy'n dod at ei gilydd 2 yr wythnos. Mae o'n gymuned a'n bendant mae'n deulu. Drych, y cor, nos Sul ar S4C. Noddi'r pêl droed ar S4C gan Screwfix. Dim yn gwahanu 2 o'r clybiau sy'n mynd am y benc yn emporiaeth yn uwch cyngred Cymru, y Seintiau Newydd. Yn mynd ar y blaen ac yn llawn heiddi, mynd ar y blaen o nôl dath yn omadiad. Yn y gyn arwyr y Seintiau, Mike Wilds yn cael y gol, sy'n golygu fydd i gorffen yn gwbl gyfartal fan hyn, hefyd yn gyfartal yn y brifddinas. Gol hwyr I ben y bont sydd wedi sgorio ym mhob gêm tymor yma. Cipio pwynt gwerthfawr iddyn nhw yn y Met. Un fydd i golygu mewn 9 nawr i'r Met a'r Bala. Pan maen nhw'n tanio, a maen nhw wedi tanio heno yn erbyn y Dre Newydd sy'n gadael ni. Fel yna, Cei Connah sy'n codi'r brig, ond drych, mae'n mor agos tu ar y brig. Mae'n wledd I ni yn niwtral. A'r Bari, di chwarae 2 yn llai na'r clybiau o'i cwmpas nhw. Cei Connah ddim di colli, y Bari dal ddim di colli, a maen nhw yng Nghaernarfon fori. Felly dyw'r 4 ucha ddim yn chwarae, achos mae Bala di mynd y 4 safle, ond digon mwy I ddod, byddwn ni'n gwylio'r Bala yn Aberystwyth nos Wener nesa. Ac yna fod yn dipyn o gêm, chwarae deg. Ond mae wedi bod yn dipyn o canlyniad eno, ddim yn dipyn o gêm efallai Owain Tudur-Jones, ond eto, o'n i'n gofyn ar y dachrau os yw'r canlyniadau'n arwyddocaol pan mae'r clybiau yma'n cwrdd, felly faint mor arwyddocaol oedd honna heno? Wel, dwi'n meddwl be oedden ni'n ddisgwyl gweld oedd y Seintiau Newydd yn cael y rhan fwyaf o'r meddiant. Dyna ddigwyddodd. Cei Connah yn dangos cymeriad, a dyna ddigwyddodd hefyd. Os da ni'n asesu y gêm bêl-droed, oedd Cei Connah'n heiddi, nag oedd hyn. Maen nhw wedi bod yn lwcus, ddylia bod nhw wedi cael dynion wedi cael ei gyrru oddi ar y cae. Ond eto, y cymeriad yna, bod nhw ar ei holi, y dyfal barhad, aros yn y gêm. Dyna maen nhw'n gwneud yn dda iawn, a dyna pam fydd Andy Morris yn ddyn hapus yno. Ni'n dorri'r draws ni ddechrau cael yr ymateb. Dewch I ni glywed gan reolwr y Seintiau Newydd, Scott Rysgo sydd gyda Nicky. Scott, I imagine that's got to be a hard result to take in the end. What are your thoughts on that one? Yeah, it was all a bit strange. It was looking like we were going to get a penalty to hopefully go 2-0, and then all of a sudden it's changed, you know. Just staying our luck with penalties, only that could happen to us. More than one decision perhaps that didn't go your way tonight, was there? Yeah, a couple. I mean, Jamie Mullen's only been fouled about 40 times, so, you know, I think that counts for a booking. Look, it's tough at times. You know, they're matching us up and they're trying to close us down and make it difficult for us. But you know, there's only one team wanted to win that game. That was us. They've had a chance there. H has saved, and then we haven't quite reacted. But the only real test on target that they've had. I thought we dominated the game and looked very good in spells. Eran gêm digon cystadleuol heno. Ie, fel na fi dweud yn interview yn o'r blaen, oedd o'n cystadleuol nebyn nhw, oedd o'n gêm anodd, ond ni'n meddwl nath ni heiddi ennill heno, ond oedd ddim I fod a, na ni cymryd y pwynt a symud ymlaen. Ie, pa mor bwysig ydy cymryd y pwynt yna yn y diwedd heno? Ie, mae'n lle anodd I dod, mae'n efo record da yma, so I cymryd pwynt, neu ti cymryd o, ond ti'n siomedig ti heb di cymryd y 3 yn y diwedd. Diolch boys, thanks both very much. Diolch. Y siom yn amlwg, yn wedi'i ôl mynd ar y blaen, dyma hi Dyn Ebi. Mae'n wastad rhyw drafodaeth, pwy sy'n mynd I ddechrau, Dyn Ebi neu Greg Draper yn Ebi sy'n cael y cyfle, a oedd yn dipyn o gol. Oedd pêl letros dda gan Davies yn y cefn, gath gêm dda ofnadwy, a da ni'n gweld problem y tro cyntaf yn y gêm yn cael y gorau ar amddiffynwr. Cyffyrddiad da gan y fo, mae'n chwrw'r clyfar a wedyn y bas ola. Da ni'n gweld y bas hir unwaith eto, a brobl mae o'n gwybod, os mae'r amddiffynwr yn neidio fewn,
mae o mewn busnes. A croesiad da, ebu chwarae teg iddo fo yn y fan cywir, nath o fethu cwbl o gyfleoedd hanner cynta, oedd o ddim am fethu hon. A dyna mae broblem medru wneud. Efallai bod o ddim yn rheoli gema fel sa fo'n medru, ond mae o yna ar yr eiliadau pwysig i greu. Ac ar y rest o'r tîm gyda llaw, mae'n rhywbeth llafu fel bobl heno. Falle bod wedi gweld hwnna, a wedi gwylltio i greu'r gol ath mewn o'r Sgorio yn amlwg yn anhapus gyda'r digwyddiad nesaf yma, achos mi oedd na gicwr smotyn, oedd hi ddim yn gicwr smotyn, mae Cei Connah yn taro nôl yn syth, felly beth am hon? Oedd hi'n gicwr smotyn? Wel, dwi'n meddwl bod yna ddadl rhwng y boys y botwm coch yn Saesneg a'r boys Cymraeg. Maen nhw'n gwelleniau gwahanol. O'n i'n clywed dipyn o ffrai rhwng Mark Jones a Malcolm Allen yna. Malc sy'n meddwl bod hi, a dwi'n meddwl rheola fel maen nhw Lenny, mae hwnna'n gicwr smotyn. Mae Danny Holmes yn gwneud symudiad efo'i gorff tuag at, mae'n taro top i fraich, dwi'n mynd licio fod hi'n gicwr smotyn, ond os da ni'n coelio rheola fel ddylsyn o fod, mae'n gicwr smotyn. A chi'n gweld pobl yn edrych yn ei gilydd ar ôl ni'n mynd, maen nhw'n mynd i sgorio nawr, mae rhywbeth yn mynd i ddigwydd. Mae'n digwydd ym Mildroed, fe ddigwyddodd e. A Mike Wilde o bawb, eto ni sôn am cymeriad, mae'n anodd cael drws yn glep ar Cei Connah. Yndi, amddiffyn gwan. Mi nath y Seintiau Newydd amddiffyn mor dda drwy gydol y nos. Ac un bas hir, Insol yn gwneud yr hediad tu ôl, ac oedden ni'n meddwl hon oedd yr arbediad bwysig. A Wilde jyst yn synhwyro. Mae o jyst yn teimlo lle mae'r bel yn mynd i syrthio. Mae o'n ymestyn. Di o'n ddim yn hawdd i sgorio. Mae'r amddiffynwr golgeidwad rhan yn siŵr pwy sy'n mynd amdan y bel. A Wilde chwarae teg iddo fo yn y fan cywir. Mae'n gyfartal. Dwi'n mynd gwybod le mae'r Bari heno. Mae'n bell un o'i cefnogwyr nhw. O gwmpas Caernarfon yn mwynhau cyn y gêm fori. Bydd y Bari di mwynhau gweld hwnna'n gorffen yn gyfartal? Byddan, wrth gwrs. Maen nhw wedyn yn gwybod bod nhw'n gorau gwneud i gwaith, ond ar y funud, maen nhw yn ail, ond mond oherwydd sy'n mae'r goliau, mae gen nhw 2 gêm mewn llaw. Felly maen nhw'n safle cry ofnadwy, ac chwarae teg nhw efallai di'r cyffil o blaen ar hyn o bryd. Ie, a'r Bala di taro 4 heno hefyd. Eto ni'n ail adrodd, mae'n ddifur tri ar brig na. Mae'n ddifur, ond da ni'n gweld 6 uchel maen nhw'n gry. Mets ddim cweit wedi cael yr wythnosau sy'n nhw wedi licio, ond mae'n hynod ddiddorol a mynd i fod am weddill y tymor. Sy'n newyddion da i ni. Owain, diolch yn fawr iawn am y cwmni. Dyna ni, mae wedi gorffen yn gwbl gyfartal. Un o'r gemau mawr cyntaf tymor rhwng 2 o'r clybiau sy'n mynd am y bencampwriaeth. Ni fawr callach, ond mae'n mynd i fod yn dipyn y dymor. Diolch am y cwmni, wel ni chi cyn fwy hir. Y cyfan o Cei Connah, nos da i chi. Ta-ra.